pawlkhawm lai ni. Halleluiah. Oh, nangmah Topa, kumpite zong hi a, ken zong Topa na hi. Nangmah Thupina vaihawm. panin Topa aw ka lungdam hi. Tuni a i gen ding nangmah kammalte le phatna late nangmah in hong ompih ding uh tin Jesu min suangin thu ka ngen hi Topa aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni zingsang hun hoih nuam hong pia i biak Topa in minthanna le pahtawina tang masa hen. Amen. Kal khat sung tawntung Topa in i hun gelna te hong gualzawhpih in a lem lo khat le nih om sa hangin mate Topa in hong thukimpih in i hun gelna khempeuh ah Topa in a tamzaw hong gualzawhpih ahih manin tua Topa in minthanna le pahtawina tang masa hen. Amen. Khua kilai ahih manin siapa cih dan le aw khawng kilaih lo om le bel mi bang lo cih dan maw tuni in ahih manin kei zong hong ngaih bang thiutheu pian ahih manin tuni in zong a diakin a masa in khatvei ka lungdamna mate Topa tungah hong gen tuni zingsang bang hi a hong kikhawm zo lo diak kilam hi ne. Hiam cih leh Nengtong Pau in zetna bel in ei hong ban kei vakin ei lam pan kisam a cih dan in a zetna cih ding a la bang bang ei zong cih na nung in tawm khat hun mas hun na ci pak ni na. Ni nga ni pen hung, Zoom a ka kikhop loh pen tua a kipelh theih nading a mate lampi hong um zong ci mai ni. Ina tuni zingsang zong pen bel theihte khat zin nei pak ko ciang a tua teng tua na sep zo lo ci mai ni. Innkuanpih nung hong um thei lo maw. Tua ciang ina amau zong tuni zingsang ciang nuam ahih ciang ina cin kei kuan ina ka kuan khit ciang a amah zinte ciang a kuan ina aman bang le bang le sia bau khong khawl mai ding ei ta cin a. Phone meh sawmsawm, nai 10 kim kong hi ta. Ka khawl mai dia ka cih leh bang le bang le khawl leng la kei man na ngak ding na. Ka pai khua dia na cih ciangin ah mate. Hong pai den ta hi nia Topa na hisan hong tun ahih manin ah ol taka pai zong om ding hang a mate. Vai tuamtuam haksatna tuamtuam zong tawh a tung om ding ahih manin ah tuni in ah kei diakin ah hisan ah note mai ah hun gelna tawh kizui ahi zongin ah siapa hun hong piaknate ahi zongin ah hong ngah thei leh mate hih laitaka hun pan hun hong la thei kik ahih manin ah nakpi takin ah tua Topa minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Amen. I vekpi in ah halleluiah thu kong hon nading mate ci mai ni. Thum vei tak maw awng in ah kituak takin ci ni. A tuamtuam ci leng kipeuh thei a ciang mate halleluiah thum vei khat vei honna nei ni nei le. Halleluiah. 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 Amen. Amen. Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Hun kipan nadingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah a masa in ah mate hiah parishioner khangnote parishioner sipte in ah hong makaihsak in ah hun a thungetna ahi zongin ah lasaknate hong makaihsak khit ciangin ah tu in ah hunte a ban pai deuh ding ahih manin ah hun nadingin ah mate Lai Siangtho simna mun khat hong nei ning. Jeremiah a lian 29 a neu 11na. Hih pen tha ngah in nung in ah zong sermon sungah ci mai ni in ah nungkal sawn in ah mate sia kamau sermon sung zong ahi zong hong hel in ah nung in ah zong Lai Siangtho dot ngahna panin zong kisim in ah hih pen ken zong tha ka ngah ngen ahih manin ah hih ken khat vei hong sim lai ning in ah. Bang hang hiam na cih, bang hang hiam cih leh Topa in kong cih in ah mailamah lametna note kong piak ding, note kong piak kik ding, na siat nading uh hi loin na phattuamna ding uh geelna ka neihte kei bek in ka thei hi. Biak Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Amen. Hih Lai Siangtho thupi sa in tu in ah bang hiam cih leh zing ciang bang piang ding en thei lo mate kei bang zan ni a inn lungdam tuk a ut mahmah e. Ahi hang a tuni kikhawm nuam ka hih ciang a zan ni pen a ni nih kizom liang in ahi leng pen lem lo ding ka hih teh cin zan ni ka nasep ding sai zop tung bawl khol in ah tuni pai lo ding ka cih leh lem lo dek tak leuleu ka cih dan in ah ahi zong ei mihingte in gel hi mah ta se leng Topa in i mailam ah i tuah ding ahi zong ah hun bang piang ding bang piang ding cih pen Topa khut sung bek a om ahih manin ah hih Lai Siangtho zong tha ngah ngiat in ah Topa in ah mailam ah bang piang ding cih mate lametna i neih khempeuh pen Topa in ei sangin a hoih zaw in hong gelsak a mate tua thei Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni in ah a masa in ah mate church pastor in ah maithak mawkna ahi zongin ah vai tuamtuam lakna hong nei ding a tua khit ciangin innkuan la mate Pa Piang Thangte in ah den ciang innkuan la hong sa ding a tua ciangin veng la panin ah Bethlehem veng panin ah hi dingin ah tua ciang sumpi donna le sermon lam ah pai to ding hi hang cih mate tuni in ah na la sa dingte ahi zongin ah thu hong gen ding a masa in ah mate siapa in ah thu kong honna ci mai dingin ah maithak mawkna ahi zong vai tuamtuam amah hun a pia hi le khut bengna thu mawk ni mate. Halleluiah. Biakinn pai cih khong pen khatvei khong a kipelh nading khat hong om in kipelhsak le a kik teh Satan in tha ngah in ah, tua a masa sang a haksa zaw deuh khong a vaihawm in tua i lelh le bel, thumvei khong i lelh le bel, tu i nungta i a kipaisuak ding ta, kipaisuak ding hi ta. Tua hi ciang ka sih le ka sih cia khentat, pia khentat a kuan ding na hi lel maw kai ve. Bang hiam cih leh zan ni zan a leh na, Nashville ah Reverend Eddie Kin Hang kum 72 ci-in ah na si in ah, ci leh salam ah ka sungte zong hi in, tuate biakna thu ah Pasian nasem huam khat hi in ah, 2009 in ah Singapore ah Haggai Conference ka pai ding lai in ah pai nuam lua in sum nei peuhmah lo in ah, tua laitakin dollar 500 tawh huh ahih manin ka lungdamna kimangngilh zo peuhmah lo ahih man ci-in ah va delh suk hi uh. A kilen ah va tai suk in ah, a lawmnu pan bang ci ngeungau hiam cih leh, Ngai aw, ken nang a cidam lo ding sa maw? Zato zong kong pai ciangin ah hong paipai kei un, inn ah na om lel un nong cih teh, hong ciah pah ding sa a ko lungnuam takin ah na om hi ve ung, ci-in a lawmnu kah ngaungau teh i lungsim khat hong khoih kha thamtham mawk hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian in ah i nuntakna hu cing hi a cih teh a kipai hi mawk in. Tu laitak lian bang, tu sung teng bang luang thum bang America gam sung Zomite a om sinsen hi in ah, Maryland a pa bang zong i Sia Khawm Kha i a unu pasal lian hi in ah, mi kizang thei pha mahmah, Pasian it cih taka in kum 59 hi pan. Tua ciangin ah California bang zong cih bang, tu lai zan ni zan a teng bang luang thum bang America gam sungah kitutpih kei hi in. Hi ta leh tuni in ah biakinn ei BZCC pawlpi Louisville a te nat zong i awk hong un daldal sam tawlkhat sung. Tuate ci khong nuam lo ei bang hiam ci ei kizia tu nom te hang. A zato tung kei, tu tung natna vai peuhmah zato lum. Lungkhamhuai kei, thukep kipulak kei cih khat mahmah zong om lo a. Kha bup hong paipih Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah, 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 halleluiah. Ei manin na kim na pam a te khat te na len un la, tun ei pia siangtho namtui hiangin kuamah ei suan natna cih kuamah om lo hi na. Innkuan hong tukhawm le tak ciangin ah, Topa hang i lungdam hi na kici ngiat dih vo. Topa hang i lungdam hi na kici ngiat dih vo. Na kilen tenten un la tua mah na ci tengteng dih vo. A gei a nai a om lote bel la kamsia suak e nu ci maw. Na kilen lungdam hang ei ci tua gen nuam phapha ing na. Tuni hun zang ding pa pen Tuang Tung Lian. Bang hiam cih leh, la, zingsang hi biakinn piang a, kang biakinn piang kikhawm, kikhawm den kai ciang bua. Tua dawn, a dawn ding pen, a dawn lo ding a kigel. Tuang Bawi kiangah, a Bang Bawi ta leh, nang siapang dawn ding na, nang na tawl ngah o, ci-in amah ka khawlsak bua leh. Aman hong pai ding ciang a revival tung in a, a dawn ding mang i lai hang taisuak. I lai hang taisuak ai ciang, i lai hang tung tak ciang, siapa dawn mang i lai ciang, a va tai kik ai ding na. Ci-in Tuang Tung Lian in a, Pasian kammal hong pulak ding. Sia Kam Ging ding a, ko mo phot phot ding. Ding ko mo, ang ko ding ko mo. Na pita lungdam hangin. Topa hoihna hi. Tua tak ciangin ah, innkuan la sa ding, piang kha ding sa ding dih. Sian Lawm innkuan. Innkuan la sa ding ko. Sian Lawm nun, Sian Lawm nun, ama puan khui siam mai ciang a, Sian Lawm pa tawh kituak ding a, zan ni a khui pak zen e. Ya puan pen maw, a pia pen maw. Ci ko maw ka gen ni lo maw. Man thei man lo thei hi. Tua tak ciangin ah, tuni a veng la sa dingte, hong kithawi dan uh. Suan no in ah Kapte la ka pai lai uh a, Pa Theu Pu tanu, Sasan. Sasan in hong et dan man lo khong a, a cih bang dan in ah. Sasan a he, ci tak a he in ah. Nang hong kian zenzen kei, Suan no a cih bang dan in ah. Tuni a, Bethlehem pawl pen hong kithawi dan uh. Ka lai sai, ka mit dial dandan. Bethlehem veng la sa ding pawl ding tawh ding uh, hehpihna tawh. lungdam ei. Vantung gam a tung dingte pen leitung a kithawi dan ai bang pah lel ding hi lel ei. Tuate maw, tual puan khawng i silh ni leh, i bang dan a puan kician i silh ni khawng maw, naupangte hong hoih khawng a khau te i dok dan hong bang hi lo ei. Tual puan khawng silh leng bel, i khe khawng zal suk in u le tu suk. Ei, yang puan khawng hi na pian silh leng, khawng pian hang na te. I kithawi dan man pian in a, lungsim zong kilamdang pah lel ei. Sawt ci lian khai bang tawh tun hih lai hong ding del val leng, ka ngaihsutna tuam ve dang pai ding ei ve. In, bang pai ka leh, i siliten thupi pha mahmah hi ci. Gentehna in ah, Donald Trump in ah, BZCC pawlpi bup kimuhpih nuam ing in, hih ciangin ah zingsang nai 10 in ah, biakinn hong pai ding ci zen leh. Puan gina lo tawh, kuama gen kul lo in puan gina lo silh nuam peuhmah lo ding hi a. Nektai i bulh liang kei zongin a hoih penpen tawh kumpipa mu ding kizem ding teh. Tua pa i a tote tawh a kumpipa tawh nisim a kimu ding lai pai mawk hi a. Kina thawi tak lo hi, halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian zahtakna zong hi, mi zong i zahtakna zong hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nakpi tak lungdam hang ci gen nuam ing. Sunday school naupangte pen, amau, sangkah dan uh themcik khat, tuni a kipan a gelna thakhat niang in ah, den ciang amau, sangkah ding lah pai ding uh a, tua tak ciangin a man lian uh ciangin ah, a lian teng, a liante maw, senior class te, tua teng lian biakinn sung lut dingin, tua lo khempeuh pen amau siamahte hong kikhel dingin, mi siamah le sia li a ci leng khat in hun man dong na ngak sawk ding khan sungah. Tua ciangin ah a man uh tak ciangin ah i hun man ciang lai naupang teng lut pan ding. Bang hiam cih leh, tua ciang i et teh amau hong lut ciang la ei man dektak a sa mun la lap lo deuh vet uh. Ai ciang hong lut uh tak ciang a i thugen laitak khawng sum sih kei. Amau tha ngai nu le pate tawh si le hing kimung kibang kei ciang a, tua pen hih takah tua sangin, hih takah amau khat tai na kem dingin ah, a lian teng pen, thu ngai thei dingte, a senior te pen hong lut dingin lai-ah, amau khat tai in lai hun man dong na kem dingin, tua pen amau na kiseh lel ding cih tuni a kipanin ah, tua danin kalsuan ding hi hang cih tua gen nuam ing. Tua hi leh amau sia siamahte zong, thum ta bangin ah, Pasian kammal lai zongin amau, hun a pa zong ngai thei ding, tua tak ciangin, naupangte zong hong lut ziazua in, i hun la a man nai lo deuh, a yang a lamah a man dan hong tuat thei kei ciang a, tua pen i et teh themcik khat, lep kul in ci, ci-in ah tuni kipan a lem ding hi hang ci kong gen nuam ing. Tua ciangin ah, maikal ni nga ni nitak pen leitung a Zomite tangthu om ngei nai lo, leitung gam sagih panin ah lasa siam mi 14 in ei BZCC pawlpi in tekna tawh leitung bup in lasa ding hi. Khut beng phawk ding ni, khut beng phawk ding ni. Ei na, leitung bup panin ah lasa siam mi 14 kikaikhawm in tuate in la hong sa ding a, tua pen ei pawlpi i inntekna hi. Ei pawlpi BZCC pawlpi pen a host hi in ah, leitung gam sagih panin lasa siam mi 14 in ah, a gam a gam pan la hong sa ding uh a, tua pen a sia mahmah ding, leitung tangthu ah Zomite dingin ah tua bang lian a khat veina a om ngei nai lo thu ahi hi cih tua zong gen nuam ing. Tua ciangin ah tua pen Friday nitak hi in ah, Saturday zingsang nai 8 le lang ciangin ah pawlpite, kei pen ni nih ni le ni nih ni class ei se ka hih ciang a, tua khua nung pom a dan a vek a khauh khat a zo cih lem thei lo in. Tua ciang a, tutung in ah New Mexico ah gamvan, pawlpi van le gospel dingin ah, ya, Kimnu tawh maw, Kimnu tawh a man la, amah Pasian a min a mangphat dingin ko gel, Sani ni zingsang nai 8 langin va leng suk dingin ah, nitak nai 1:40 a Albuquerque, New Mexico va tung dingin, tua nitak pen New Mexico i pawlpite tawh biakpiakna nasia taka va nei dingin, a zing ciang zingsang nai 5 a New Mexico pan hong ciah to ding. Hong ciah ding hih lai 12 le minute 12 hong tung kik ding vanleng kuan ah. Tua hi hih taka Nipi ni a, hih taka, hun hong lak kik ding hong ciah dingin. Tua Nipi ni pen, mai Nipi pen nekkhawm oi ding a, October Nipi masa ahih manin ah nekkhawm zong hi pah ding a, tua pen, vai kipelna dang om kei nak leh, Ai lai ah biakpiakna a lak ding ding a, zingsang nai 5 a, New Mexico pan a ciak ding ding hi ung cih tua zong gen nuam ing, tua na nong phawk ding un a thum nuam ing. Tua hi in cin a, mai nipi pen nekkhawm ahihna gen nuam phapha hang. Tua ciangin a, zani in a, America gamtang thu a dingin a thupi mahmah thu nih zanin kisem in a, khat pen Franklin Graham, Dr. Billy Graham tapa Franklin Graham i makaihna tawh Washington DC ah mi a teng khat dektakin thungetna nei zen a, tua pen khat khat a thungen zong om in, a bup a thungen ngiat zong om in, USA gam cidam nading le daih nadingin a, USA leitak a sap i pu i paten Pasian maipha zongin thu a ngen ngeungeu manin hih ciang a tung hi hang ci ngiat un a, kumpipa Vice President pa zong kihel ngiat in a, thu kingen a, nak lungkimuai lua mahmah, nak lungkimuai lua mahmah in a, i lungsim hong tawldamsak tuam mahmah hi. Tua zanin tua teng a pian laitak kawm mah in USA gamah thunei mahmah thum pha in a, khatna ah President, nihna ah Congress te, thumna Supreme Court. Hih teng pen a thunei a lian pen thum hi. President tawh, Congress tawh, Supreme Court tawh. A yang thukhun kilaih nading pen Supreme Court te i thu lo peuhmah in a thukhun kilaih thei lo. Tua takah mi kua a kiteel hi in, tua pen 1789 kum pan a a na zat hi tuni dong hi in, kum 231 a sawt ta Supreme Court a kinei zawh pha ta hi. Mi kua hi in a, USA gambup thu kilaih nading pen amau teng kua i thukimna lo peuhmah tawh USA gambup thukhun a kilaih lo ding a, 1789 kum ah a na bawl uh hi in, George Washington kumpi masa penpen pa in Supreme Court a dingin kua na teel masa pen hiam cih leh, 1789 kum in a John Jay a kici na teel in a, tua pen Supreme Court ah a masa pen kiciamteh hi. Tu laitakin mi kua om uh a, mi kua teng sung panin a Pasian a zahtak mahmah, tua kiteel thaknu a kip a, Senate ten, Senator ten a kipsak leh, tua a kiteel thaknu tawh Pasian a zahtak mahmah mi guk pha ding a, Pasian a zahtak khol lo, a ut ut a, a ta nuam mi thum a uh ahih manin, USA gam pen bang thu bang lai zongin siatna in a zo lo ahihna tutung in a kician takin a kimu ahi hi. Khut beng khut nih tua hi. Tua siatnapite bel gen kei ni. Siatnapi, USA gam Sodom le Gomorrah khuapi a bangsak ding a kithawi siatna nam nih om a, tua pen bang, khatna ah nu le nu, pa le pa kitenna ahi hi. Nihna ah nau a nu gil sungah om lai-a thahlupna, tualthahna, tua pen a letkhan pawlkhat na om in, a letkhan dek lo a Lai Siangtho tawh kiphawk lo hi cia, a na nial ciltel na om in, i thei pak dingin, tua a na nial ciltelte pen Pasian thu-umte hi in, tua upna a nei nau a nu gil sungah thah cih pen in USA gam siasak bek hi loin, Pasian mai tualthat i hi hi ci sinsen a, a len le nu le nu, pa le pa kitenna pen USA gam leitangah zat kilkel loh ding hi cia a deih te pen Pasian thu-umte cia i gen ahi a, a dang a nennentu tampi om cin, tua gel a puanpi hi in a, tua beisa mi kua lakah mi nga in Pasian thu lenin, mi li in ut ut lampang lenin a om hi a, a laizang a khat pa pen bel a ut a zo lamlam ah tai kawikawi, dinmun kician nei lo khat om in, a min bel gen nuam keng in, tua pen bel a langlang a kai ngawi hi in, a mi gina lo khat hi in tua pen. A yang tu lian dinmun ah dinmun kician sinsen a nei ding pen khat a kai ngawi pial zongin a langah nga a pha den kei dingin, tun Pasian thu-um lam guk pha in a, a um lo lam thum pha in, tua nu hong kip ni ni ah guk a pha ding cihna hi in a, tua nu pen Tua nu pen a min pen Amy Coney Barrett kici in ah, kum 28, taina 72 kum a suak hi a, New Orleans, Louisiana State ah suak in ah, a lawmpa pen Jesse Barrett hi in ah, ta sagih nei uh a, a lawmpa tawh 99 kum in kiteng in ah, a tate nih pen, nga pen amau ta taktak hi in ah, nih pen Haiti gam a tsunami huihpi nun tuicin tun lai a, a nu a pate a site lak pan a lak uh naupang nih mivomte hi in ah, mivomte nih amau ta bang lian a kep uh adopted children a lak uh hi in ah, tuate tawh sagih nei in ah, Pasian it in, Pasian zahtak in ah, hih nu le nu, pa le pa kiten cih khawng, tua ciangin ah nau a nu gil sungah zatang ne a thah lupsak cih khawng peuhmah pen 100% a let khan lo hi. Tua hangin kumpipa in a teel ahi hi. Tua hi in ah, tua pen tun Senate-te state khat pan nih ta hi in ah, mi 100 in sawt loin me hong khia ding uh a, hong proof lian uh takteh a kipia ding a, tua pen zan in ah President pan aman nominate tangko khin ta hi ci. USA gam pen bangzah bangzah a siat in Pasian in ah siatna ah a pul ding le a cimmang ding le tui huali taih banga a pukmang ding a Topa'n a phal kilkel lohna hih bekbek zong a kimu cian hi pah hi. Tua hi man i kumpipa pen a pau ngai leng zong zahtak pam het lo. Ahi hang Pasian thu ahih naknak le 100% muan cih taka muang, up cih taka um, zuih cih taka zui a, Pasian nasemte bang a lutung khut nga liang a thunget a let khan ngeungeu pa ahih manin ah Pasian a gum hi cih ka na ciam ka hi. USA kumpite tangthu ah a kitak ciangin ah a lamdang thu ah tua President pa hun sunga Supreme Court a sem ding mi thum teelkhuan a ngah amah hi zen hi. 2007 kum in ah Gorsuch a kici pa teel in, 2018 kum in ah Brett Kavanaugh a kici pa teel in, tun Amy Coney Barrett kiteel leuleu in ah a lamdang hi in ah, hih Supreme Court a semte pen tam ci om lo. A man khawl ning a cih ni maw, ahih kei leh a sih ni maw, ahih kei leh impeachment a kibawl zenzen le impeachment a ngah zawh a kibawl le tua bek ni a khawl hi in ah, tong gen leng hih taka semte peuhmah pen a sih dong a a khawl cih bang a mel lo hi. A sih liante a khawl ahih manin, tam lo ahih manin, hih pen mi gina in sem kha kei leh a lauhuai mahmah hi takpi hi. Tam om lo hi. Khawl ni a nei lo hi. A mi gina a sep leuleu tak ciangin nak lungkimhuai lua mahmah ahih manin, tua pen USA gam a ding thunget khat Pasian in a hong dawng hi ci-in ah ka muh manin ka lungdam a, tua pen bel nakpi takin ah i lungdamna thu a gen hi hang ci-in gen nuam ing. Tua tak ciangin ah i home cell pen nungkal pen curfew om in ah, kihih thei leh man ah maikal ah nungkal ah khempeuh a vekin ah khin to hi ci. Vekin ah mangngilh lo ding hi hang ci kong gen nuam ing. Tua ciangin ah a thupi mahmah khat ah, zan nitakin ah leitung bup a om Zomi makai a i thei teng ZYA min tawh meeting pi Zoom pan kinei in ah, kei tu laitakin ah ZYA in ah international consultant in ah tavuan hong pia uh ahih manin, vaimuakna welcome speech le closing in a tawpna teng ken tavuan la in ah, tua takah Kawlpi ah bawlung pawi i bawlbawl a, Zofa min tawh mi tualpi vive kikawm ahih manin ah, ni khat kisui, ni nih kisui, ni thum kisui in, a ni li ni takteh tualpi neiten ko zang nuam ung e hong cih takteh kitai dengdeng in ah, a mun dang a tualpi a kizon pen vial nih vial thum om ngei hi. Tua pan lungtang kitna kisa lo mahmah. Kawlpi ah Zomi 10,000 nga val kiom sinsen a, bang hang a ei hih mi suk khin, mi to khin a, ei sila bang a om zawzen ding cih lungtang, makaite lungtang a om ciangin ah, bangbang i ta leh leitang acre 10 nei ni in ah, a sungah bawh tualpi zong omsak ding, khantohna zong omsak ding cih ngaihsutna om teh, ZYA in tua vaihawm in ah, tukum March kha pan a kivaihawm to hi a. Tua pen hih pandemic om kei leh a vek a kizo siang ding hi in ah, pandemic om takteh kizo thei lo in ah. Acre 10 pen teng 1500 in ah, tuma kha thum kha li lai in ah kilei hi. Tua teng 1500 lak a teng 600 kipia khin hi. Teng 600 kipia khin in ah, teng 900 kiba lai hi. Tua teng 900 lak a ZNTV te hong tangkona tungtawnin tu lian khak ding teng 200 om sinsen lai hi. Zan tak lian in ah. Tua in ah zan tak kikup tak ciangin nasia takin kivaihawm in ah, zan tak a meeting kah teng mahmah le online pan a ngai kha tuamtuamte tawh zan tak in ah teng 250 kingah hi zan tak in ah. Tua in ah tuni in tua a cian lai teng 100, teng 600, teng 400 kip a cian lai lakah leitung buppi panin tun kivaihawm ding a, tua pen teng 1500 October kha ni 30 ni a piak lian ding ahi hi. Tua pen i piak zawh kei leh i piaksa teng 600 teng hong la kik ding uh hi ci hi. Tua ahih manin ah leitung bup ah, kei bang kei ngaihsutna, teng 1 a pia zo leitung bup ah 3000 kim buang lo ding maw le Zomite sungah. Thu a kigen ciangin a vei tam mahmah, a pil zong tam mahmah, a siam zong tam mahmah, a iang piakkhiat ding tak ciangin kuamah ut lo cih pen a migin a lo a kitam na hi mawk lei. Zani zong tua tawmkhat eu to khai ning. I thugen te na pil thei mah, gam tuamtuam ah Zomite. I laigelhte zong na sia thei mah. A iang i pankhop kei leh, i sep ding khat i sep kei leh dente hong kihawlkhia mang ding hi. Tua ahih manin na sum omna na lungsim om hi a cih bangin i piakkhiatna munah i lungsim zong om in zong inntekin, bangmah a i piak lohna munah i lungsim zong inntek thei lo, zong i lungsim zong kinga zo loin thupha zong kisang lo pah hi tua munah. Tua ahih manin ah, ci-in ah zan takin, nasia takin ah mipite hanthawn in ah, ko innkuan bang zong teng 10 pia khin ung in, ahi zongin tu in kisam kik lo mahmah i teh, upna tawh teng 10 a pia kik ding lam ciam in ci-in ah, zan in tak na ciam ka sa hi. Tua panin Sia No teng 10, Sia Do Khup teng 10, cih bangin ah pai toto, Sia Pau Lian teng 10 cih bangin pai toto in. Tua ciang live pan a ngaite, Australia bang pan khat pan ah kei teng 5 a ci tawh, tua ciangin ah teng 10 a ci tawh, teng 1 a ci tawh, teng 2 a ci tawh, Pau Lun in, tua sung lian a Wanzi pa Pau Lun zong amah om ahih man Pau Lun in, ka khawl vua ka lawmte ka hopih pak ni ding e ciang a lawmte ka hopih leh teng 50 cih bang. Tua bang a zan kikal khawm ni teng 200 le teng 50 kingai kei bang zingsang nai 2 lian ciang a. Tua zan in leitung buppi kihona pen ei pawlpi Zoom a kizang ciang ei hiam phat ta. Khut beng ni tua la siat ta maw. Ei BZCC pawlpi i Zoom tawh leitung bup Zomite in leitang e ka sawm vai zan in teng 200 teng 50 a kivaihawm khia pen i pawlpi Zoom a kizang ngeungeu hi ei zan in ah. ZYA ten zong nasia takin a hong gen uh a, zingsang nai 2 sa tak ciangin ah, Guai aw, zingciang mipi mawk in ei lungnuam lo peuh mah veng e, bang ci hi ka cih leh, Sia Do Khup in, khawl lai in pempat tu lai le hang maw, i lai ah lai pan a ngai ten zong, le comment pan a kei teng khat teng nih ci mawk e teh. Tua Sia Eng No tawpna thumet khit bekbek ciang teng 50 bang lut lai maw e teh, tawm vei tu lai ding ci kei maw. A bek ua tawm vei tu hong lut suksuk mawk a ci a kitai khit thei lo maw. A tawpna khawl phot ding. I mahmah kei na khawl phot khawl ta ding. Mai ka kei na madam in vaihawm ni ci-in ah. Khak in tua taktak kikhawl in ah. Bangbang hi ta leh, tuni in ka lungsim bang om hiam cih leh, hih leitang pen khang khat ding bek hi lo, khang tawna ding mawk in. Mimal ngiat panin ah dollar 50 ahi zong, 100 ahi zongin, 20 ahi zong, 30 ahi zongin, i pawlpi min tawh kisukna nei nai hoih panin ah khat ma pang ni ci ngaihsun ing. Kei Pau Khan Khai pen tu zawh kum 50 teh lei ka suak ding a, muat bek hi loin lei suak khin ta ding kei lo in tu zawh kum 50 teh. Bang ci leh tu zawh kum 50 teh kum 100 pha ta ding ka hih manin, kum 100 bel nungta lo himhim dingin ki-um ka hih manin lei hi ta ding hi tu zawh kum 50 teh. A iang tua i na hoih sep pen na na muat tek lo dingin, na na to semsem ding ahih manin ah, Tua munah i ta i tute zong bawlung siam pen zong om thei ding. Pilna sang nei pen zong om thei ding pen ah Zomite kilak sang nading, leitang lei nadingin ah bang bang ta leh 10 ahi zongin, 20, 100, 200 ahi zongin, tua ciangin ah 50 ahi zongin ah, kua aw, i pawlpi mimal min tawh hanciam ni na, a pawlpi min tawh zong tunung khat i hanciam hiam khat, i hanciam lam kithei ngei ning in, a yang i hanciam nai kei pawlpi min tawh damin kikum ni. A yang tua pen mimal ngiat panin ah hanciam nuam ing ci-in ah themcik khat, tu nipi maikal, maikal le kal kik ci-in kal nih sung a hanciam zawh dingin ah, i hanciamna pek khat pen i thasana khat nei zual pak ni in, hehpihna upate nih khawng in ah Lai Pasian na bawl un la, hehpihna tawh Topa min tawh kal nih sung in ah Kawlpi a Zomite leitang dingin ah, mi pen leitung bup nasem khawm mi sawk i tak ciangin ah, ei pawlpi limlim pan Kawlgam sung teng 10 peuhmah a cin lo in ah i thei lo ding. Kawlgam sung teng 10 limlim a cin lo hi, a dollar 1000 dong ci le bangin Kawlgam sung teng 10. Tulai tak in ah teng 10 pen bangzah tung ding ei ta, teng 10 pen dollar bangzah tung ding ei ta, khak lian leng. Target kim khong maw. Hehpihna tawh guai. A ban a ban na dong dih o. I lai, i lai lam bang pan pan ni. Upapi pa nang bangzah. Ken man a min sam ngen nang ciamteh po. 100. Lai pi pa bangzah. A thei pang nu ciam nu ve tua. 50 maw. Lai 50. 800 bang ai le tun 650 sam lai. Vice President pa Kim Pu. Okay. Chi chi chi. 10 maw. 20 bek ci ni kilawm pen. Tua lian pen kilawm kei lo in te. 20 bek ci ni, na ta, na, kan ciang na tangvalte bawlung sui nuam te cia khawng ah. 20 ci, amau 10 ci na, pawlpi bup in khat, 10 behlap sak 20. 20. Tua ciangin ah, koi, hehpihna tawh a gen nuam teng dingto leh a na min peuhmah kei. Kei zong hanciam nuam bang dingto leh ciangin ah, a gen na nei ding hi. A gen nuam teng dingto ding bo. Padal Khai 50. Palam No 100, na ciamteh ding uh. Sunite 50. Okay. Kawlgam sung, Pa Dam Thangte Kawlgam sung teng 1. Pa Nana, 30. Pa Nanate 30. Pa Khup Bawkte 30. Tang Kuangpi 50. Pa Kham Tate 30. Ken nuam a lai a ken nuam na miam. Ya, Pa Kim 30. Pa Kimte 30. Ken nuam lai ko ting om. Ya, Pa Piang Thangte 30. Pa Pungte 20. Dang ke dona hiam maw. Lalam te kisi, ka lai sai tua hun la ka piak khak lo cia tua, a bawlung puanpi sung khawng ah, ka lai sai tate khawng a bawlung sung siam ding, America pan hong kitelsak khawng i lai thei ding. En tua, a leitang leina na kihel kha mawk kei leng ei koi lam ma peuhmah ding. A dong lai hiam maw. Ya siate hong kingai maw, ya siate hong, ka pen kingai maw. Kingai hi. A kihel nuam peuhmah. Ya, Sia Kam Ging 20. Sia Kam Ging 20 e. Bangzah pha tai ta. Tua pha ding uh. Den, na hoih sem. Na hoih sem le i nuntakna pen tua in hong limcisak semsem hi. Tununga Tedim ICU a dingin piakkhiatna i bawl a, 900 hiam khat kingaihna pawlpi in 200 behlap in 1100 khak hi a. Tu-in tua pen bel Kawlgam sung teng 10 a cin nadingin 800 kim kisam ahih ciangin ah, 800 kim a cin loh phamawh dingin ah thu a ngen hi ta hi. Oi, a pai ta. Na si mahmah ngiungeu sang tuat hi bo. Te, a hite a man hoih sepna pi khat hi maw. Leitang kilei khin ta. JCB tawh zong nawtnawt khin ta. Nana hiam uh. Tua sungin ah Sunday school naupangte in pai phot dong hehpihna tawh thungetna khat nei phot ni, tua tak ciangin ah van ton na tot kawmkawm hen la. Sunday school naupangte in pai phot thungetna nei sak ni. Nasia thei, nasia thei, pai tengteng, pai tengteng di bo. Pai tengteng lo, pai tengteng di bo. Nasia, nasia. Pai bo, pai bo, pai bo. Tena kong gen, naupang pawl tena kong gen pen maw, kha veng gen ding e, hehpihna tawh maw. In ciang no Sunday school va kah ding, va kah ding tua na man ciangin ah khan lian khat a siamahte lai nam bo ci dingin hong omsak dingin, hi a liante, senior class te bel amau ding a dong lut dingin siamahte, a siate khat in khat tan na ngak dingin ah, tua dang tengin ah hi lai lut kik dingin no pen hun man dong zia lai nam ding mah pen no pen thupi lo mahmah na ciang tua bang hong pai success hun nuam lo maw. Lai nam dingin hun man lian ciangin ah no hong pai lian dingin ah nu le pa tawh kimu ding ciah ding hi lian hi. Hun man mah hi lai no nong lut ding uh pen no a ding ah zong gimhuai lua hi cih tua maw. Tong gen nuam ing ei. Tua hi in cin nasia takin ah lungdam hang ei. Ai le naupangte a ding ah thungetna khat nei phot ni ei. Topa, ka tanote uh na mai-ah ding hi. Naupangte hong paipih un cih na kammal om bangin na mai hong zuan ta uh hi. Topa in amaute thupha hong piaksak in. Tu laitaka USA gam pumpi vai, Supreme Court vai ka gengen bangun, mailam ciang tua banga America gama a sang penpen dinmunah a tu ngiat thei ding zong ka tanote uh thupha hong piaksak ta in. Pilna ah, siamna ah, hauhna ah, letna ah, nangma thu ah dinmun sang taktak a nei ding Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A ci hong damsak ngiat inla, kuamah khansih, lungkham, haksatna tuak, veilam taklam sikkhial, khamtheih guihtheih zang cih peuhmah om loin, hih BZCC pawlpi naupang khangnote siang sinsen in nangma sungah lungdam cih takin lungdam in ah, nang a dingin a nuntak no zang ngiat a, leitung mahmah zong mi manpha suak ngiat dingin, mundang khuadang tawh a kibang het loin a tuam vilvel in ah hih tanote thupha hong piaksak ta in. Sia siamahte thupha hong piaksak in, amaute tungtawnin a tanote nuntakna hong kilapsang ciangin nangma vangliatna hong sak ta in. Nuam ung, tuni-in ah tanote sawt loin zong sangte ah Topa in person in a kah theih ngiat nadingun Topa aw lampi hong honsak takdeuh in. Topa, naupangte mahmah lai hong pilsak inla, thu hong mangsak inla, nangmah hong zahtaksak inla, computer-te, phone-te, suna zana en a, a et loh khak nangawn ciangah a kap a nu le pate thumang loh lawh ahi het lo dingin Kha Siangtho aw, a lamdangin nangman hong uksak ngiat ta in. Nangma vangliatna tawh nong tuamsak a na minthan nai dingin Jesu na min tawh tanote thupha pia in, Jesu nangma min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, pang zak ngai ta. 690. Tua le ta, tua, teng 10, Kawlgam sum teng 10. A ko mah bang ei, lungdam ei. Naupangte class, lai slogan ding a nei om lo maw tuni? Om maw? Ciang pan zom ding hi. Late nambat 37, tang 6na, amah in, nangma itna Topa ka hi, nangma thumanna hih tang bangin hong lamsak ding hi. Na sia, na sia. Ka lai sai, ka lai sai. Ting, ting mai a, ting, ting mai a. Kolose a lian 3 a neu 20. Kolose a lian 3 a neu 20. Tate aw, na nu na pate uh thuman tawntung ding pen na Khristian nasep uh ahi hi. Tua bang thumanna in Pasian lungdamsak hi. Peter masa a lian 5 a neu 7. Peter masa a lian 5 a neu 7. Pasian in note hong kem ding ahih manin na lungkhamnate khempeuh uh amah kiang tonpih un. Paikhiatna a lian 10, Paunak a lian 20 a neu 12. Paunak a lian 20 a neu 12. Topa Pasian un note hong pia leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Pasian tungah lungdam kohna in Thiang Lui sungah late, lathakte le biakna late na sa uh. Amen. Khai le, lungdam hang ei mate, te ban in a pan to ni na. Siapa tung panin ah zaksakna ahi zongin ah mate, pulakna tuamtuamte kicing ahih manin ah tampi takin ah lungdam. Zan ni a hong gen mah bangin mate, White House bangah thungetnate ei bek hi lo in amau zong mate, nasia takin ngen hi. Topa'n hong dawm ding hi cih mate, lametna nei leng. Tu-in ah innkuan lasakna lamah paito nuam ahih manin ah, Pa Biang Thangte tung panin ah Pasian phatna, khutbetna tawh mawk nei mate. Pulpit na bawl sin, pulpit na bawl sin. Mailam ne sa lai, mailam ne sa lai. Man mahmah sa mi. Na zong sa ni mahmah. Hong sa kha ni nu le zong na ma sa ko. Ni kha, ni kha ko zong man thei ne kei nu. A la bel a thu hoih sa maw. Amen. Dawi nai mahmah keu cik. Ele, lungdam mahmah hang mate. Na pausa, innkuante Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Jesu hong itna pen singlamteh tungah sik tang hi mate, sik tu kil kil hi lo na, hong itna in a leng tu ahih manin ah, tuni-in ah mimal kim tungah telsiam ding Topa'n thupha pia hen. Veng lasak mate, lawp mahmah hang ei, tuna Salem veng panin ah, lasakna ngai ni in ah, tua khit tak ciangin ah mate, sung kidonna lam pai to ni in ah, a masa in ah veng lasakna sam phot ni in ah, veng la hong sa ding Bethlehem te khutbetna tawh mawk phot ni. Mahmah kei zialzial vete zong dawi kei zial sin ta maw. Mahmah kei sia le. Amen. Mizo zai pawlte zong let niauhiau dih thai tung bel. Mai ni pite Bethel pawl, Bethel vengte ding hi, la sa ding. Thei pa bu la makai pawl. Bethel ding hi, mai ni pi ciangin ah. Ai le, na se luai mate. Khualam khawm pilai bang hi leh, ko sinte mahmah bang hi. Ina zak nop mahmah mate, ina khawm zak ciang a khualam bang khawksak kei na nampi takin ah, Bethel vengte Topa in mailam ah thupha piaksak semsem ta hen. Bethel mi, Bethel vengte. Bethel te na se lo ding ngai ciang. Ina, tu ina mate sungpi donna lam ah pai tung ning ina, sungpi hong donsak ning ina, uplam mah pan sa mai ning mate. Ya, palam no le, in upa cing mai ni. Ina, panana ina, sungpi hong donsak hen la, sianu ina mate sungpite apna hong neihsak le Jesu lungdam a sam hi. Sungpi don sung ina, la hong kipia lo ahih man ina, la sa nuam ing dia, oi la. Vung lo ina mate sungpi don sung ina, Pasian phatna la hong sa le. Topa dia i kenkhiat sungpite ah na nei ni. Hallelujah, praise the Lord. Nong it nong hehpihna ko a ding kicing tuni nangma min phat theih nading, pahtawi theih nading, piak theih nading hun pha nong ngahsak man lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, sepna bawlna tungtawn pan ahi zongin nangma nong piaksa sum le pai sung panin ah nang a ding kong khenkhiak uh hi. Sumpite nangma khut sungah Jesu min tawh kong ap uh hi. Nangman thupha hong piaksak inla, ko mun um nga le ngasa tawn nih bangin ah thupha hong piaksak a, Topa kizat a kizekna mangthang kha tampite nangma kiang ciahpih ngiatin, aw gilkial dangtak khatin zong gilvahna cidamna neihna hong suaksak ta in. Hong pia mimal kim tungah zong nangma hoihna a simsiamna hong hisak ngiat ta in. Hong piaksa sumpite Jesu nangma min suan a kusuak kong Pa Pasian aw. Amen. Pakpauh zu bang ka khum lo zaw. Khuai bangin ka pak hong ve in. Ka nunna theuna bang keu zaw leh, Topa aw, hong pampai kei in. Aw ka nunna tua niam zong leh, Topa nang dingin hong zang in. Etlawm pak bang ka hi lo a, ka nunna nang ding zang in aw. Limthei bang zai ka siam lo zong, ka sak zai late hong ngai aw. Pilna siamna ka nei lo hangin, ka nunna sinna bang pom in. Aw ka nunna tua Lungdam hang ei mate, sungpi hong ngapsak Sian Nuai zong in ah hong donsak Upa Nana le Upa Lamzote tungah nakpi takin ah lungdam in ah phatna la hong sa mate, Kungnu le Siangai tungah zong nakpi in lungdam ei. Topa in mailam ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. In ah Facebook hong mi a te ngaih sang a te mah hoih zaw kei maw. In ngaih maw kei le in ah nakpi takin ah lungdam in ah, hunpi lamah zong a pai to nuam hi a, in a hiang hunpi pai ma deuh in ah tawmkhat nung a, khui vai tawh sai tawmkhat hong gen nuam in ah, khui pen 10 bek om lai in ah mate, hehpihna tawh Zomi Innkuan fund sum zonna ahih manin ah, nung in ah kipia man zong om, a kipia man lo zong om in ah tua sungah mate, a kipia man nai lote in ah hehpihna tawh ken ka la na hiam ci-in ah kong dong leu cin, na na khot nuam khinkhian ding hong ci mate. In ah hi a khui 10 bek om lai ahih manin ah, a diakin a khangno lam bang kipia nai lo ahih manin a khangno lamte in ah nong laksak na ding hi a khui bua hang in pen ciang ah bei theih na ding in ah tua zong hong thum nuam ing. In ah khat i tecipanna khat ka zak ah bang hi a khui khempeuh kizuak khempeuh lei in ah sum kidong khempeuh pia hi hang in ah cimawh tuan lo mate, Pasian thupha pia cih mah bang in ah tuni ciang Topa in ah i hihna khempeuh Topa in ah hong cimawhsak tuan lo in ah khui 10, 20 i leinate ahi zong in ah Topa in ah hong cimawhsak lo ding ahih manin ah hihte i piakkhiatna in ah mi khat i phattuamna, Zomi Innkuan a ding zong kitangsapna khat le nih a hu thei suak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam in ah den ciangin ah i lak kim a bei theih na dingin ah tua zong zawsak sawn ing in ah tu in ah mate, i lamah paito ning in ah, tuni in ah hun hong zang ding Kha Siangtho le mate, hiah siapa, Sia Ging i muakna in ah i vekpi in ah khutbetna tawh amah sam in ah, amah hun a pia i pah ni. A masa in ah tuni hun hoih hun nuam ngahsak Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni hih teng san a pai ding ka ngaklah ci ta ngaklah in siapa in zong a diakdiak in ah hun nong zang thei ding hiam cih ciangin ah kei zong lungdam kawm, tua kawmkal ah siapa i thugen zong za nuam kawm zet in ah aman thu na ngen in hong cih ciangin ah kei zong ki-ap pah in tuni teng san ah note mai-ah Pasian thu kammal gen thei dingin ah hun manpha Pasian nuntakna kei zong pia in, hih bang hun sia kawmkal Pasian in a tate hong cing kem ahih man Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Pasian in kem lo hi leh, hong muai lo hi leh, tu sung mahmah thupiangte i ngaihsut ciang i lungsim ciang patausak mahmah. Ahi zongin ah Pasian in ah hong cing kem in tuni teng san ah biakinnte mah hong zuansak in, a biakinnte mah hong tukhawmsak, amah mite phatkhawmsak lai ahih manin ah Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua bek tham lo in hih teng san ah lamdang ka sak mahmah bang om hiam cih leh pawlpi pen tuni na sawm panin ah khua zinzin in ah ka khua lian a om nawn lo suak ta ing. Tua kipanin khua zinzin in ah hih teng san ah BZCC zah in ah Pasian a it leh Pasian ding a kipiakhia pawlpi mu lo ka hih manin ah lamdang kong sa. Tua kawmkal ah Pasian in thupha hong piak zia zong lamdang ka sa. Inn pen kong tun a hih teng sang kah ding a kong pai a kipat pen kigin ni sim pen inn kihong ziahziah hi mawk ahi. Kigin ni sim pen a dang a zong kibuai nawn lo in ah pawlpite in ah inn hong nei ziahziah in ah inn kilawm ziahziah in ah kei bang ka lungsim sung a ding a kong kikhawm ding a kong pai ciang ah ka lungsim sung a bang om hiam cih leh, a bang le bang le tu sung pen i pawlpi sung mahmah zong inn pai in pai mahmah i ciang in ah mawtaw pen kisam mahmah in, ahi zongin ah inn pai phot le ho mawtaw in zui kha tam mawtaw. Tu sung pen i pawlpi sung a khanlawhna inn khanlawhna maw, tua om mahmah i ciang ah inn neihna le lote in zong khut lam tangtang ding hi hang. Kei bang nung ah Indianapolis ah ka pai in ah Pasian thu gen in ah, pawlpite kiang bang ci ka hiam cih leh, siapa in pen kigin, nipi ni sim in ah inn nei nai lote, ahi zongin ah mawtaw nei nai lote hong ci in ah, kei pen a lai zong san a om in ah khut lam man lo deuhdeuh. Lam dik ci leng a dang a pai zel, lap loh nading pi a lap ding la ut lo zel ka hih ciangin ah na lam kha kei zel ing in ah no zong a upna tawh na la la un ken amau kiang na ci ing in ah, hih teng san ah pawlpi sung ah Pasian in thupha pia in, inn nei zong kibeh laplap in, kei zong mailam ah inn uh pai phot ding hiam ci ngaihsun na ding ah, inn siapa in ci lian le pen inn zong a lam ta ding ah kiging ta hi. Topa thupha pia ta hen. Hih teng san ah tuni teng san ah thu zong tampi tak kigen khin, lawpna ding vive pawlpi sung ahi zongin ah tuni teng san ah i zak khin manin ah lungdam hang. A masa in ah Topa hoihna pulak masa leng ka lungdam ka ut hi. A masa in ah bang ci leng ut ka hiam cih leh Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi ci in ah a masa in ah thum vei ci photphot ding hi hang. Pasian thu gen i pai mah deuh un maw. Tua a masa in ah Topa hoih hi, Topa hoih hi ci thum vei ci diamdiam ding hi hang. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. masa in ah Lai Siangtho simna nei masa ni. Lai Siangtho simna dingin ah Late 122na simna nei ni. Late 122, tang 1na. Amaute in kei tungah Topa inn ah pai ni hong cih uh ciangin kei ka kipak hi. Tua khit ciangin ah nihna dingin ah Hebrew a lian 10, a neu 25na. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khopnate pelh loin om ni. Topa hong pai ni ding naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni, ci-in ah a masa in ah Lai Siangtho simna Topa in thupha pia ta hen. Amen. Thungetna nei masa ni. A nungta Pasian Topa, nangmah hoihna hangin tuni teng san a tate pawlpi kim cidam nuam takin nangmah minte phatkhawmsakin, tuni kei na tapa kicinna khat zong ei kei ta mah leng nangmah min phat Topa, i teng san nangmah thu kammal nih le khat gen thei ding manpha nong piak man Topa lungdam ing. Na tapa hong ompih inla, a za mimal khat ciat ding nuntakna nosuahna hisak ta in. Na min tawh thupha thu ngenin kong kipiak Jesu aw. Amen. A masa in ah i teng san a i Lai Siangtho simna pai masa leng, tuni kikhop ding pen lawp ci ta lawp in ah, ka lawp kawm ka la kong pai ka ning i tawh kikaih kei ta maw ci-in ah ka lungsim bang a zepna bang lut kik zezen in ah i teng san a tuni in i teng san a khat le khat kei mahmah zong mane, ka Pasian in hopihna, Pasian in a tha piak nopna tua kawm ka la i teng san a pawlpite zong, no zong tha i teng pan in lak dingin ah tampi tak om kha ding hi ci-in ah ka lamen hi. A diak dingin ah ka thulu dingin ah i teng a i sim masak ahi Late 122na ahi. Amaute in kei kiangah Topa inn ah pai ni hong cih ciangin kei ka kipak hi, ci-in ah i teng san ka thulu dingin ah Topa inn ah pai ni ci-in ah hong zawn nuam ka hi. Topa minthanna ngah ta hen. I teng san i et ciangin Israel mite a diakdiak in ah hih Late sung i sim ciangin amaute in la tuamtuam na nei a, biakna la, inn pawi la cih bang na nei a, hih la diakdiak ahih leh biakinn ah pai ding uh ciangin ah pawi a kham ding uh ciangin ah a lasak uh hi a, i teng san ah biakinn ah pai ni a cih lai santak un a gelh pen ahih leh David hi in, i theih dingin ah David in pen biakinn na lam nai lo hi. Amah in a biakinn lam ding lunggulh mahmah in, lunggulhna a neih ciang Pasian in a thukimpih in ahi zongin ah nang na lam nai kei ding hi, nang khit ciangin ah na tapa in a lam pan ding hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu a, i teng san biakinn ah pai ni a cih ciangin koi teng ah i tam i cih ciangin Lai Siangtho sung i et ciangin biakinn a neih ma un Israel mite in mual tungah Pasian na bia tangtang uh a, Pasian a inn uh ah na bia lo in biakinn mun khat mah na pai in Pasian a biate ahi hi, ci-in ah a masa in ah i gen nuam masa, Topa minthanna ngah ta hen. I teng san i et ciang bang kimu thei hiam cih leh David nuntakna a masa in i en nuam a, a diakdiak in i teng san David nuntakna i et ciangin amah pen biakinn pai ding a lawp mi khat hi, ci-in ah a masa in a gen nuam hi hang. Amah i teng san a mite in pai ni a cih ma in a lawp mi khat, a lawp khin mi khat ahih manin amah in ka paina ding pen a dangdang zong hi kei, ka lawmte inn zong hi kei, midang zong inn zong hi kei. Ahih leh ka paina ding in a Pasian inn hi ci-in thei mahmah ahih manin pai lawp mahmah hi, ci-in a masa in a gen nuam hi. Khatvei ciangin biakinn i pai ding khawng i thadah theih mahmah pen khatvei ciangin tuate tuate cih khawng a min khawng i vawh ciangin haksa thei a, ahi zong Pasian biakinn a pai ding, pai ding hi ci-in ah tua ngaihsutna tawh pai leng lawp loh nading khat zong om lo hi, ci-in a masa in a gen nuam hi. Bang hangin a David lawp thei hiam i cih i et ciangin amah in a paina ding mun pen Pasian biakinn hi, Pasian omna hi, Pasian tenna hi cih thei ahih manin tua hangin na lawp mahmah hi, ci-in a masa in a gen nuam hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Ei zong khatvei ciangin a biakinn i pai ding i lawp zawh lohnate bang hi mawk hiam? A diakdiak in a ka nuntakna sungah ka et ciangin tu sung ka lungsim sungah ngaihsunsun in ah, Topa aw, bang hangin a i gam thupi ah bang na hong puak? Mi tampi tak thu ngenin, mi tampi tak in hong sawmin a sawm khempeuh mah zong tung lo a, kei ka hih leh hih teng san ah bang hangin tungsak bek tham loh sang ah, sang kahsakin ka sang sum zong tu ciang hong pia khinsak na hiam ci ka ngaihsut ciangin a dang zong ka gen ding ka thei kei a, ahi zong ka et et ciangin bang mawk ka hiam cih leh ka neu tungah kipat ka pa, ka nu le ka pa kikhawm khol lo hi, kikhop hat khol lo hi. A diakdiak in a Pasian thu sungah ka nu ka pa pen takah mahmah ahih manin sang kah man loin a u a naute pen sang kah lamah, pilna lamah tha pia nuam ahih manin amah sang kahsak zaw in amah pen lo kho in tua bang om in takah mahmah ahih manin a takah a ciangin a takah hangin ah Vei tampi tak biakinn a pai ding nangawn zong tha nem. Mite ciang a lungneu ahih ciangin ah kham theih zu le sa pai mawk hi. Tua ahih ciangin ah ka neu tungah kipatin kei zong cihna ding thei loin, ahi zong Pasian lamlah zia lamdang ka sa a, biakinn zong pet ngei lo ka neu tungah kipat. Sunday school zong India sang ka kah ding 2010 ciangin a khawl pan. India zong sang kah ciang zong Sunday school a kikahsan na hi mawk in ah. Tua kipat ka et ciang kua la Sunday school pet ngei lo. Kikhop ding pen nu le pa kiangah kikhawm ding ei, amah koita pai ding zong cih se lo, kikhop hun ciangin ah biakinn ah om ding cih in thei lua hi. Ken zong nu le pa kiangah kikhawm pai ding ei cih kul lo, amau thik kilot ngah khin lo tai manin biakinn pen pet ngei vet lo ka khang ka neu tua kipan in ah tai tingteu in khuazing khawng lau mahmah, a iang a tai ci tak kitai hi in ah, tua pen ka et tik ciangin ah biakinn ka lunggulh mahmahna hangin Pasian in ah hong lamsang nei zen maw ci in ah ka nuntakna sung ka mu thak manin ah teng san a zong. Tuni in ah ei zong biakinn i lunggulh zawh nai kei le zong lunggulh sawm ni. Tua ciangin ah biakinn kong manin paipai leng maw, i pate khawng Pasian thu i genpih lo hang a ci uh zeze ta hi. Mite na tate kikhop hat mahmah a, nang lah inn a om hong ci, i gen kul lo a maw kisuang khin ta. Nipi ni khawng bang zong i gen kul lo, nu le pa aw kikhawm ning i ci kul lo a, amau na kithawi khin, ei leng kikhin ta. I omna ding pen amau lungpatauh kul lo, biakinn a om hi ci ka tapa lung cin, lungkim mahmah ahih manin. Tua teng panin ah ka muhkhia bang om hiam cih leh Pasian lunggulhna in ei nuntakna bek tham lo innkuan nuntakna zong khel mawk hi cih na masa na in Topa minthanna ngah ta hen. Hih teng san a zong David nuntakna i et ciang tua bangmah hi. Amah zong bangmah lopi mah hi, tuucing mah hi. Ahi zong Pasian in, Pasian thu lunggulh in, a lunggulh bangin biakinn zong lunggulh ciangin biakinn ah a tung pa, biakinn a lunggulh pa ahi zah khatin Pasian in ah a innkuan nuntakna khelin, a khangtang thu khelin, a innkuan nuntakna khel, a nuntakna lamdangpi takin Pasian na sem hi cih muh thei mah bangin David pen a masa in ah biakinn a lunggulh mipa khat hi ci-in ah a masa in ah i gen nuam hi. Tuni teng san a zong eite zong biakinn a lunggulh tangtang, biakinn a pha tangtang, Pasian biakinn hi ci-a a tel a biakinn a pha tangtang in Topa in thupha ta hen. Tua khit ciang hih teng san David nuam mahmahna bang om hiam cih leh, amaute in kei kiangah Topa in a pai ni hong cih ciangin kei ka kipak hi. Hih teng san a David i nuam mahmahna pen bang om hiam cih leh, a mite in amah biakinn a lunggulh khinsa pa kiangah biakinn ah pai ni a cihna hangin David lungdam mahmah hi ci-in ah masa in ah a nihna dingin ah i gen nuam hi. Khatvei ciangin ah i ut mahmah khat, i sep nop mahmah khat, i pai nop mahmahna khat ah mi khat in pai ni, nang na pai ding hiam cih, ei pai lo ding kisa hong zot ciangin ah kilungdam mahmah in ah kilungtuam mahmah hi. Tua bangmah in hih teng san a David zong biakinn a lunggulh bek loin mite in biakinn ah pai ni a cih ciangin lawpin lungdamin kipak mahmah hi. Khatvei ciangin ah David nuntakna i et ciangin amah omna pen inn hoih mahmah hi, kumpi inn sungah om hi. Biakinn zong Jerusalem biakinn na om nai lo hi, biakinn zong mual tungah kahto ding hi. Khatvei ciangin en leng amau dingin ah khe tawh paina hi a, tuhun ciang mawtaw tawh paina na hi lo ahih manin khe tawh mual tungah pai ding cih pen ngaihsun leng kumpipa khat a ding zong haksa khat hi. Khatvei ciang a khun hoih lo zong om ding a, ahi zongin ah David in tuate pau na nei loin Pasian biakinn mah na pha tangtang ahih manin hihte in ama lunggulhna, ama lunggulh khat a gen ciangin amah zong kipakin lungdam mahmah hi. Tuni-in ah biakinn na lawmte khat in biakinn ah pai ni cih ciangin ah na lungsim sungah bang suak masa pen hiam? Na heh a suak mai hiam? Na heh a suak a ahih leh na kha nuntakna khat, ahih kei leh na innkuan nuntakna khat, na kha nuntakna khat a sempi khat, a sempi lohna khat om ding hi ci-in ah i kisik phat mahmah ding thupi sa ing. Biakinn khawng ngai mel lo a, kei a kipan mate, biakinn zong tung zo mel lo a, biakinn a paite khawng pen i pahtak khol kei le pen i kha nuntakna khat i kisik ding thupi sa ing. David pen kei upmawhna pen bang om hiam cih leh, hih zah taka Pasian it a, Pasian biakinn a lunggulh a, a biakinn a paite zong pen a muh ciang lungkim mahmah ding a um kai ve. Lungkim mahmah ding a ciang na tuni bangci na kikhop uh a nuam hiam, ahih kei leh tuni na biakpiakna a nuam hiam, bangci a lawhcing hiam cih bang a dong leh tua a biakinn a, a biakna piang ciah dingte zong a muh ciang a khan uh a lungnuam mahmah ding a um kai. Tua manin i nuntakna sungah biakinn a pha, mi khat in ahi zongin ah biakinn a pai ni cih ciang na lungsim sungah bang om hiam? A paite zong na pakta thei hiam ci-in ah kisik dingin ah a gen nuam kik hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua khit ciang hih teng sang thupi ka sak mahmah pen bang om hiam cih leh, tua zawnte in zong Biakinn ah pai ing ci lo in ah, biakinn ah pai ni cih kammal na zat ahih manin, hihte a zawnte zong biakinn ah a pai ding mah uh hi. Tu-in khatvei ciang nu le pate zong nau, tate in zong nu le pa khia biakinn ah pai un cih nei pai lo ziang. Tate khia biakinn tawh hoih, sep ding hoih hi, bawl ding hoih hi ci-in ah gen. Ahi hang ei ni teng san a hihte mah bangin ah biakinn ah pai ni cih kammal zang lo in ah, biakinn ah pai un cih kammal i zat tawntungna hangin nuntakna sungah kipuahphat ding khat om thei kha ding teh ci-in ah lam in ah, tuni teng san a hihte mah bangin ah, hih teng san a David mite in a zot ciangin biakinn ah pai ni ci a zot mah bangin, i innkuan sungah zong biakinn ah pai ni ci-in ah a kizawn diamdiam innkuan pawlpi ding Topa in thupha ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Khatvei ciang kizot diamdiam mi haksa mahmah hi. Khatvei ciang na nang pai in ci ziau ding baih mahmah hi. Ahi zongin ah pai ni ci-in ah kammal innkuan sungah, i pawlpi sungah zang khawm diamdiam ding hi hang ci-in ah hong gen nuam ka hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Hih teng san a David dong bang khat zahtak nuam ding hiam ci. Ama lunggulh khat mi khat in gensak ahi zong lungdam mahmah ding hi. Tua khit ciangin ah amah bek hi loin mihonpi tawh tanglai Israel mite biakinn a pai uh ciangin ah kizawn diamdiam, a paikhawm diamdiam ahih manin kei bek hi lo, midang zong om ei ci-in ah a thanem mahmah hun lai khat zong nei thei ding hi. Kumpi khat pen hih zahtak a thanemna ahi zongin, hih zahtak a a thanem hun zong a om ding hi. Tua kawmkal mite in a cih ciangin amah luam mahmah in kipak mahmah ahih manin, ama lunggulhna pen kumpi khat a dingin ah, a gam sungah a hoih ding, mite in Pasian a zahtak ding, David kumpi hoih mahmah ahi zah khatin amah a tangthu na thei mahmah hi. Israel-te tangthu i et ciangin mite biakinn a pai zawh loh ciang, mite in Pasian a biak zawh nawn loh ciang, gam sung vuah buaina omin kial na tungin, gam mite khut sungah na tung zel ahih manin David in thei lo mahmah ahih manin, hih teng san a mite in biakinn ah, Topa biakinn ah pai ni, Pasian inn ah pai ni a cih ciangin David pen a nuam mahmahna pen bang hiam cih leh, hih hangin ah ka gam sung vuah kial hong tung lo ding a, mite khut sungah om lo ding hung, kei a ding bek hi loin ka mipihte a ding hoih hi, ka gam a ding hoih hi cih a muh kholhna nuam mahmah hi ci-in ah gen nuam kei. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. David in tua muh kholhna tawh a tangthu na thei mahmah hi. No zong na theih na sim kha ding uh a, Israel mite Pasian kiang pan a gamla-in om uh ciang, biakinn zong tung zawh lo, nawn loh ciang, mite khut sungah omin, mite khut sungah omin kial tung, haksatna tung hi. Tua bangmah in hih teng san a i nuntakna sungah zong eite in i nuntakna sungah i ki-etphat ding bang om hiam cih leh, Pasian ka taisan kha mah hiam, biakinn ka tung zo den mah hiam, hih biakinn ah i tun zawh nak leh i khang tangthu i khel hamtang ding hi ci-in ken ka lamen hi. Biakinn ei sep hi lo napi in Pasian in na sem mahmah in na mu mahmah hi. Tuni teng san a pawlpi zong i piakkhiatnate, i siapa mah zong kei te mahmah mi khat hi. Pasian a ding a zan nitak zong kei ngai e. Amah mah a ngawng khia pah e. Sum amah mah in gen khia pah e. A dangte la gen khia nai lo, koi ci mawk hiam ci. Siapa sum nei ding maw ci-in amah zong sang naupang mah hi a, kei dan kei ka ngaihsut ciang a, aw, hih zahtak a upna nei, sia i neih khak zong hampha mahmah hi. Pawlpite hih bangin ah i kalsuan nak leh i upna zong hih teng san ah hong po ding a, kisuan ta ahih manin ah ni khat cih ni ciang hong po ding hi. Ning kei un a ci nuam ka hi. Kei aw ning sawm vet lo, kipat sawm mahmah, a thanemna kithei lo mahmah ka hih manin tha a lak sawm mahmah khat ka hi hi. Pasian a ding i kipiaknate, biakinn i phaknate, Lai Siangtho i simnate hangin ah lungkia kei ni, i mailam limci semsem hi ci-in ah tha hong pia nuam ka hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua khit ciang hih teng san a i et dingin ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, hihte mahmah in zong a zot ciangin David na zo mahmah hi. Khatvei ciangin ah nang tawh kisai kei, khatvei ciangin ah hih teng san ah mi kiangah kihawm ding khawng i zot ngam loh zong, nang nu le kihawm ve ing cih ding khawng kilau thei mahmah hi. Ahi hang a hih teng san ah David pen tuate hansanna, tuate i zawhna hang lungdam mahmah. Kei bek hi lo, midangte hong zo ding hi cih lungsim nei ahih manin, tuni-in nang le kei zong i nuntakna sungah hih David mah bangin ah i lawm le gualte a zawn tawntung dingin Topa in thupha pia ta hen. Khangnote le na lawm le gual in koi teng tunpih hiam? Lai Siangtho sunga cinapa, a lawm le gualte in zawng in kumzang panin tuakpih sukin a lawmpa damna ding lunggulhpih in om in. Tua mah bangin na lawmte in nang damna ding, na kha damna ding na hong zawng uh hiam, biakinn hong tunpih mah hiam? Khangnote zong na a kuamah ciat i kisit phat ding thupi ka sa mahmah hi. Kei bang pen ka diakdiak in a ka lawmte ka en diak a, khamtheih khawng lawm le gualte na hih hi. Ahi zongin biakinn phapha in Kham theih zang kei leng. Ei cih kul loin amau na kisuang khin ta in, amau zong damdam in na zang lo lel hi. A hoih lo lam zong damdam in na thei lel hi. Tua ahih manin ei mahmah in zong biakinn zong pha tangtang in, na khat peuh Pasian a ding kipiakhia leng, mite a ding ci bang al in, mi khuavak bang tangkhia thei ding hi hang ci-in a masa in ah i en kik ding, Topa minthanna ngah ta hen. Tua kawmkal i teng sa i et ciangin David ahih leh biakinn a lunggulh mipa khat hi a, mite zotna hang zong a lungdam mipa khat hi a, aman zong biakinn a pai ni cih ciang a lungdam mipa khat ahih kawmkal ah, tuni in nang le kei zong bang i ci hiam cih kisit ding thupi sa ing. Biakinn lunggulh mah hiam? Mite in zot ciang i lungsim ah hehna maw, lawpna maw, bang om zaw hiam cih i kisit phat in ah a gen nuam kik kik hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua khit ciang hi teng san ah biakinn bang hangin pai i hi hiam cih a hang nam thum i gen nuam a, a masa in ah Pasian ompihna i gen nuam a, tua khit ciang ah Pasian i vangliatna, tua khit ciang ah Pasian mite i ci nuam hi. A masa in ah i et ciangin Pasian ompihna i cih ciangin Lai Siangtho sungah bang hangin a biakinn pai, ahih kei leh bang hang kikhawmkhawm, mite tawh kikaikhawm, Pasian min phatkhawm i cih i et ciangin Pasian ompihna pen mun khempeuh Pasian om hi cih i thei a, ahi zong Pasian i omna, ama i omna le a kilahkhiatna kibang lo hi ci-in a masa in a gen nuam hi hang. Pasian gumpa le honpa i san ciangin Kha Siangtho nuntakna tenggen in, tua in puahto in i nuntakna biakinn lunggulhna kinei toto in ci diam. Kha Siangtho i nuntakna sungah Kha Siangtho tenna biakinn pia cih zah khat in Lai Siangtho in Kha Siangtho in tengden in, tengden in ngiat in, a tua kawmkal ah Kha Siangtho i hong ompihna kilahkhiatna khat na om tawntung hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua dingin ah bang tawh genteh nuam ka hiam cih leh, Topa Jesu van ah kah ma-in bang hangin ah note kong ompih ding hi ci-in, tua khit bang hangin Jerusalem ah na ngak un, Jerusalem ah na om un ci-in sawl sese hiam? Bang hangin ah na inntek vua ciah un la, na inn vuah, na inntek panin ah Pasian ngak un, ahih kei leh thu ngen un ci ziau lo hiam? A deihna khat na om ding hi. Note kong ompih hi a cih khit ciangin Jerusalem ah na ngak un, koimah na paikhia kei un ci-in. Tuni in hih teng san ah zong Pasian in a vangliatna ompihna kilangsak nuam ahih manin, ompihna kilah theihna dingin ah mite taikhawm hi ci-in ah masa in a gen nuam hi. Pasian ompihna pen i sungah zong kithei mah hi. Ahi zongin ah i omkhop ciangin Pasian vangliatna nasa takin kilangkhia in, mi tampi tak hong lawn zia kibang uh in, David kiangah dong len cin, David tu hun ciang minthang mahmah, thang mahmah bang om hiam cih leh, kei le Pasian ka kizopna sempi nak leh pha zo a cih tawh thang mahmah ta hi. A dekdek ei mi sung bel thang nai kei ci diam, a thang le zong hi in cin, a dekdek na Mangkangte kiang a thang mahmah ta hi. Tua dingin ah i teng san ah en leng David nuntakna i et ciangin, amah pen biakinn ah zong a neu tung kipat in ah kumpi a sep masiah i et ciangin, tuucing lah na hi zel, tua khit ciang gal taitai na hih manin biakinn zong na tung zo lo hi. Ahi zongin tua biakinn na tung zo lo ci diam, a buaina haksatna hangin a tung zo lo mipa khat in biakinn a lunggulhna, biakinn paina i manphatnate gen den mawk hi. David ci leng music siam, la siam nei mawk. Kei guakin mun khat ah la sa sa leng hi thei lo hiam cih aman zong na ngaihsun kha thei ding ahi. Ahi zong David in Pasian i mi tawh omkhop ciangin, mi a tate a kikaihkhop ciangin, a min phat ciangin, a vangliatna, Pasian i vangliatna a omzia a muh ciang, a muh manin tua hangin ah biakinn pai tangtang ding thupi a sakna a hang gen nuam ni. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni a Pasian in hong ompih mah hi nuntakna sungah. Ahi zong i paikhop diamdiam ciangin Pasian vangliatna a diak, hong diakin ah nasa takin ah khauh pai zaw hi ci-in ah a masa in ah gen kik nuam a. Tua khit ciangin ah Paikhiatna a lian 25 sung i et ciangin, Israel mite mahmah zong Pasian in a Moses kiang bang na ci hiam cih leh buk khat a lam dingin na sawl hi. Paikhiatna a lian 25 a neu 8na i et ciangin, amaute lak kei ka om theihna dingin kei a dingin biakbuk khat hong lamsak un ci-in. A diakin Israel mite i et ciang hih teng sangah Israel mite Pasian in ompih hi. Ahi zong Pasian pen amaute lakah ompihna kilak theihna dingin biakbuk na lamsak hi. Ci-in ah a masa in ah gen kik nuam hi. Hih biakbuk a lamna pen bang hang hiam cih leh Pasian in tua teng panin amaute hopih in, amaute tawh hun zang khawm nuam ahih manin, tuni in zong Israel mite Pasian ompih ciang bek hi loin, ompihna kilah theihna dingin ah tua bangin ah biakbuk a lam mah bangin, eite zong tu hun ciangin ah i teng san ah pawlpi kikaikhop ciangin, i paikhop ciangin a manphatna bang om hiam cih leh Pasian in ah a vangliatna a nasa takin ah hong lak nuam, hong musak nuam ahihnate i gen kik nuam. Topa minthanna ngah ta hen. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho simna dingin ah Lai Siangtho i en ding a, Mate a lian 28, a neu 20na i et ciang bang kimu thei hiam cih leh, bang hang hiam cih leh keima min in mi nih le thum bek nangawn a kikhopna peuh ah kei ka om hi, ci-in ah Lai Siangtho in a gen hi. Hih teng san ah mi nih le thum omna, na omkhopna uh leh note laizang san a om hi, ci Pasian hi. Hih teng san ah khat bek na ci lo hi. Tangtatna pen Pasian na deih lo hi, ci nungin siapa in zong gen a, tha ka ngah mahmah hi. Tangtatna na hi lo, nih le thum sanga tamzaw. Hih teng san ah gen nopna in a tam theithei a deih zaw na hi a, tangtatna pen na deih lo zaw in, hih teng san ah i nun i et theih ding bang gen nop ka hiam cih leh, ei teng in Pasian min phat khop ciangin, khat le khat tha i kipiak ciangin, i kha nuntakna nosuah in, i khanlawhna zong nasia in, Kha Siangtho nasepna vanglian zaw in nasia zaw hi, ci-in ah i gen kik nuam hi. Lai Siangtho sung i et mah ciangin, Paikhiatna lian 33 sung i et ciangin, Moses i Pasian makaipi cing ahih zia a thakin phawk kik kik ing. Hih teng san ah Israel mite i theihsa mah bangin ah Moses in ah, Pasian in ah mual tungah Moses sam in, amah in ni 40 sung le zan 40 sung mual tungah hun zat khit ciangin, a mite phengtat in bawngno lim na bawl in na biak ciangin, hih teng san ah Pasian in bang na ci hiam cih leh, note tawh kong paikhawm nawn kei ding hi. Note tawh kong omkhawm nawn kei ding hi. Ahi zong kei ko tawh, kei kong omkhawm, kei kong tonpih kei ding a, ahi zong vantung mite kong sawl ding hi, ci. Hih teng san ah a diakdiak in ah i et ciang bang kimu thei hiam cih leh, Moses a ding in ah ngaihsun leng Pasian a vantung mite zong lungkim huai lo hiam, ci ngaihsun kha thei ding hi. Vantung Pasian sangin ah vantung mite na teel zaw mawk leh Israel mite Kanaan gam a tung zo tam maw, cih khat zong ka ngaihsun zel a. Tua ahih manin hih teng san ah Pasian mah a lungkulh tawntung ni Topa in thupha pia ta hen. Hih teng san ah Moses i dawnna bang om thupi sa mahmah ka hiam cih leh, Topa aw, hih teng panin ah nangman nong paikhiatpih ding kei leh paikhiatpih vet kei in. A diakdiak in ah a nihna dawnna pen bang om hiam cih leh, kote na maipha ka ngahna uh bangci theih, kitheih ding ahi hiam? Kote na tham lo ka veng ka pau hongte na hi zong na hong mute koici theih ding ahi hiam? Maipha ka ngahna uh nangmah hong ompihna hang hi lo ahi hiam? A cih mah bangin tuni ni leitung ah zong kipawlna tampi tak om hi. Kumpi kipawlna, bih sum lam paizawhna ahi zong na a tuamtuam kipawlna om hi. Ahi zongin Pasian thu umte i kipawlna, kikaihkhopna ahi zong na, i kipawlna i manphatna pen bang om hiam cih leh, Pasian hong kilangin, Pasian i vangliatna i teng tuam ciangin, a nasia, a kibak lohna pen Pasian i a vangliatna musakin, eite tawh hong tuamin, amah mah hong kumsukin, amah mah in eite mah tawh hong omkhopna hang ahi hi. Hih teng san ah Moses in zong, Topa aw, nong ompih kei ding leh, hong ompih kei leng cin, midang tawh ka kilamdanna uh zong khat zong om lo hi. Tu-in nong ompihna bek hi lo ahi hiam, cih mah bangin hih teng san ah i omkhop ciangin Pasian tawh loin bangmah kihei thei lo a, Pasian ompihna lunggulh ni. Tua kawmkal in hih teng san ah Pasian in ah a mite ompih ciangin, i ki-om kaikhop ciangin a vangliatna nasia takin ah hong kilangsak hi, ci-in ah a masa in ah i gen kik kik nuam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Telsiam ni, Topa in thupha pia ta hen. Hih teng san ah keimah mah zong nuntakna sungah na thei ding vua. I nuntakna sungah khanlawhna ahi zongin, i khanlawhna tek i pianthakna zong kibang lo thei mah ding hi. Honpi khat zong la tungtawn panin khan sungah om ciangin la ngaihna tungtawn pan maw, Pasian thu a ngaihna tungtawn pan maw, cih i theih, tuamtuam i pianthakna zong kibang lo ding hi. Honpi khat biakinn pan, honpi khat mawtaw sungah ahi zongin ah a tuamtuam kibang lo ding hi. Ahi zongin a lamdang diakah tua piangthakte in biakinn lunggulh in, tua a omkhop ciangin, biakinn a om ciangin khanlawhna nasia zaw semsem hi. Pasian in a vangliatna nasia sak semsem hi, ci-in ah a gen kik kik nuam, Topa minthanna ngah ta hen. Biakinn khawng tun ciangin ah piangthak hi ci, biakinn tung zo lo, biakinn ut nawn lo mi tampi tak na om thei manin, i nuntakna sungah piangthak man taktakte in ci diam, tuate in biakinn a lunggulh hi. Pasian in zong a vangliatna a nasia takin ah mimal a hong lahzah khatin, kua i tutkhop ciangin a nasepna nasia takin ah hong lak zaw hi, ci-in ah i gen kik kik nuam, Topa minthanna ngah ta hen. Tua khit ciangin ah Pasian vangliatna ci-in ah i gen nuam a, a diakin ah i teng a Mate a lian 18na sung i et ciangin, 19 panin a 20na i et ciangin, note nih le thum thukimin no mu ciangin na nget khempeuh uh na ngah ding uh hi ci. Na nget khat peuhpeuh uh nih le thum kithukim a na nget nak uh leh, tuni in ah hih teng san ah kong gen nop in bang om hiam cih leh, tuni in i thungetna hong kidawnna zong Pasian hong ompihna mah hi. Tanglai sungah, Lai Siangtho sung i sim ciangin Pasian note kong ompih hi a cih nak leh, no a dingin ah geelna khat nei ing. Nang a dingin ah na khat teiteng sepsak ding hi a ci tam hamtang hi. Nang no tawh kong omkhawm hi, kong omkhawm hi, lau ken a cih nak leh na lian tampi tak semin geelna nei hi ci-in ah i phawk dingin ah gen nuam kik hi. Tuni-in ah eite i thungetnate hong kidawnna zong Pasian eite lakah hong omna hang ahih manin i nuntakna sungah amah i omna le amah omna a vangliatna omin tua teng sang nasepna lamdang lianpi tak kimu thei hi ci-in ah i gen kik nuam hi. Amah a ompihna sungah vangliatna omin i thungetnate hong kidawngin Pasian in gualzawhna hong pia hi. I galte khut sung panin Pasian hong suaktasak thei, hong suaktasak ahih manin amah ompihna lunggulh a, amah ompihna lunggulhin, amah ompihna om peuh leh amah vangliatna kilang ahihnate i thakin ah i phawk kik dingin Topa in thupha pia ta hen. Honpi khat in biakinn ahi leuleu leh vangliatna i gen zah khat in, tun ciang hih teng sang a bel USA bel mu keng in ah, Zangkung le mun tuamtuam ah ka muh pen bang om hiam cih leh, honpi khat in pen biakinn pen bang tawh teh mawk ka hiam cih leh, an sai tawh teh mawk ka hi. An sai tawh bang ciah teh ka hiam cih leh, pai kawikawi, pai kawikawi in ah, tuni hih teng sang a lim zaw ding ahih ciang cih dan khat ah an sai zong i pai ciang a, en zong tuni bang duh, mang an duh maw, sen an duh, zo an duh maw cih dan khat ah i tel dan khat ah honpi khat tua dan a na nungta mawk hi. Tuate nuntakna ka et ciang a, siapa in zong gen mun mahmah in, a pai uh ciang a bang om hiam cih leh, tuate i thanemna pen Pasian i geelzia hi lo khat. Pasian i geelna taktak hi leh eite mun khat ah kisuan ding a deihna ahihnate zong kong gen nuam a. Hih teng sang tua pai kawikawite pen an sai zaw i pai ciang a, tuni bang duh ci eite pai kawikawi ciang a, an sai i pai ciang a i pen bang om hiam cih leh, deih kei le maw. I deih to teng gen sin ziahziah. A i lim vet kei, i kisam lai. Hih teng ah hihte om mai ven ci a kim ziauziau. Tua bangmah tua dan a biakinn mun khat ah kisuan lo a, mun khat ah teng lote nuntak zia ka et ciang gospel lah, evangelist lai sam lo, gospel pai lai sam lo a omte pen nuntakna i et ciang a, khatte i thanemna gen sia, la kisat le lungkim zo vet lo. Tuate nuntakna i leng maw. Tua ahih bangin hih teng sang a kong gen nop bang hiam cih leh, eite mun khat ah kisuan ding hiam? Biakinn khawng zong Pasian i vangliatna i muh theihna dingin ah mun khat ah kisuan photphot lehang Pasian vangliatna hong kimu thei hi. Khatvei ciangin ah i thukhen ziauziau, kei bang zong bang a om ka hiam cih leh, Lai Siangtho sang ka ngah khit ciangin ah BTh ka man ciang, ka man ma deuh in ah Pasian kiang thu ngen ka hi. Topa aw, bang le bang le sang kah bekbek zong hi mah hi, ahi zongin ah mission khat in kuan nuam ing ci-in thu ngen keng. A thunget ciangin ah boih ka ngah khit ciang, BTh boih ka ngah khit ciangin ah Pasian in lampi honsak in ah Mangkangte kiang mah ka thunget ahi. Mangkangte hi lai hilhna mah ut ing ei Topa. Mangkangte zong kikhawm nuam ing ei ci. Tua ka sang man khit, kha nih khit ciangin ah Mangkangte kiang khat ah sang tentan om hi, amau mission kha thum sung tentan pia in, kha thum sung mission kha hi ci ka zak ciang, kei hong lut lian. Sum zong nei lo, a ka lut lian ciang Pasian deihna hi cih thei. A tua teng sang ah kong gen nop pen bang om hiam cih leh, Pasian vangliatna pen ken mukhial kha. Bang om hiam cih leh, ken thu khen ziauziau kha. A tua mah pen Lai Siangtho sang a i siate i thugen khempeuh mah, a doctorte i gen hi leh pen kingai cinten. Tua hi ciang ka siapa uh khat pen hong pai in ah hong hi nimnem pian e. Hong hi nimnem pian ciang a, amah lah sang kah lai lo, Pasian nasem lai lo khat in hong gen ciang a, ken ngai thei vet lo, ka bil a lut thei vet lo. A tawpna kitamzan kei ve, ka sang man ma, mission ka kuan ma, kitamzan. Topa aw, khial lua ing. Ken na aw tam veipi tak ka zak theihna dingin ah kei kiphatsakna in, kei thukhen ziauziauna in, mi pan boih ngah kei, hih pan tua pilna siamna nei kei ci-in ka khen ziauziauna hangin ah ken na aw zong za thei lo. Ken worship hi ta leng, nangma min phat ta leng, kei kiphatsakna ta ding leuleu in, nangma hopihna zong za thei keng hi Topa. Hong maisak in, hong maisak in ci-in ah thum ciangin ah Pasian hong maisak in, tua kipan Topa in na lamdang sem in hong ompih pan ahi. Hih teng sang ka gen nopna bang hiam cih leh, an sai bang pawlpi zang kei ni. Ciam kawmkawm kei ni, mun khat ah kisuan ni ci-in ah a masa in ah gen nuam hi. Kei zong ka nuntakna sungah tua bang no lung na ciam kha thei ding vua. Mi lasa khawng zong ah bang siamna nei hiam cih khawng, a quality khawng en, a sinna khawng, gift khawng en en. Tua hi-in ah Pasian aw i zak thei ding, Pasian hopihna aw i zak thei ding khak mahmah hi. Tuni-in ah hih teng sang ah pawlpi teng kiang khawng ken bang ka lunggulh pen hi bang om hiam cih leh, bang hun ciang na Pasian hoih kha na hiam? Pasian it mahmah na bang hun ciang na Pasian hoih kha na hiam? Kei bang Topa omna khempeuh ah ka surrender, Pasian kiang ka thunget den a, Topa aw, worship mahmah panin zong hoih kha nuam ing. Pasian worship pan na lawn lian, aman zong lawng kik ding hi. Na lawn le, na lawn kik zahzah in Pasian lawng kik nuam Pasian hi. Worship panin na Pasian na khoih khak a, Pasian na khoih khak le Pasian zong nang hong lawng suk kik ding a, Pasian thugenna panin Pasian na lawn toh kik le Pasian hong lawng kik ding hi ci-in ah hong gen nuam ka hi. Tuni ah tua kiging khol sa in biakinn a pai ding Topa in thupha pia ta hen. Ning zong kiging khol tawntung ding Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua bek tham lo in teng san ah an sai bang zang kei ni, mun khat ah kisuan ni kong gen zah khat in Lai Siangtho i simna nei ding a, Late 92. Late 92, tang 13na panin a simna nei ning. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Topa huan sungah amaute pah uh hi, ci. Hih teng san ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Topa inn sungah amaute kisuan a, i Topa huan sungah amaute pah uh hi. Topa huan sungah a kisuan na hih nak leh, a huang sung mah zong na pah ding a, mi mawkmawk ten hong mawk suksiat thei lo ding hi. Hong suksiat le nang simmawh hi lo zong, tua neipa a simmawh ahi hi. Tuni in ah hih teng san ah kumpipa kiangah a inn ah pai ni, White House ah pai ni, pak a kisuan khat deihtak pekin susia leng a pak heh lo ding a, bang hang nang susia na hiam? Hong ci lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah tua na suksiat pen a pak tawh kisai lo napi in a kum a neipa tawh, kumpipa tawh kisai hi. Tuni in ah hih teng san ah Pasian huang sungah, Pasian inn sungah kisuan mi khat na hih nak leh, hih teng san ah a huang sung mah na pah ding a, tua na pahna hong susia nuam om zongin ah nang tawh kisai lo Pasian in ah tavuan hong la ding hi. Pasian hong kem ding hi, Pasian hong huai ding hi ci-in ah hong gen kik ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. I nuntakna hih teng san ah Late a gen mah bangin Topa inn sungah kisuan ni, Topa inn sungah kisuan ni, Topa inn huang sung mah pahkhia ni, ci-in ah gen kik nuam ka hi. Tua khit ciangin ah a nuai sin ciang bang ci hiam cih leh, Topa thutang hi ci-in a lah theihna dingun amaute in teek napi-in gah lailai uh a, amaute tui kiuhkeuh in hing sitset uh hi, ci. Hih teng san ah i kammal ah tui kiuhkeuh, hing sitset cih khawng thupi sa mahmah ka hi. Khum sa diak ka hi ka mahmah. Tua hih teng san ah Pasian huang sungah, Pasian huang sungah na kisuan nak leh nang a tui kiuhkeuh ding, a hing sitset ding a Pasian bawl hi mawk ahi. A vul ningngeng, vul lah vul lo. Ni, tui bawk nang lah vul semsem cih dan te pawl ah i om loh ding thupi e maw. Pa khong tui khat pen vul ve aw, tui kisam ve aw ci-in ah tui puak beh le hang. Khong tui khat pen a vek a kikhep mang maw ve. Tua bang a i om loh ding thupi sa ing. I nuntakna sungah ei zong i puahpha in Pasian huang sung mah i tate suan ni, i tate suan ni, i tate phut ni. Pasian in a tavuan laksak ding hi. Tua teng panin a pah ciangin ah mite en ding mahmah in zong pai ding hi. Kumpipa huang sungah, kumpipa inn sungah a kisuan pakte pen en ding bekbek in zong mi pai lel hi. Man zong kilakpih lai ding uh hi. Man zong kilakpihpih ding uh hi. I tate suan nak le min zong lah man zong kilakpih nuam lel ding uh hi. Mite zong en nuam lel ding uh hi. Tua lo a Pasian inn sungah i kisuan kei leh min zong hong pekpek ding hi mai. Hong buat nuam zong tam lo ding. Hong buat le hong pek nuam zong tam lo ding. Pasian huang sung mah kisuan ni ci-in ah tha kipia le kian thong le Topa min. Tua khit ciangin a tawpna, i teng san ah a tawpna ding bang gen nuam lai ka hiam cih leh Pasian mite ci-in ah kong gen nuam hi. Hih teng san ah bang hangin ah Pasian in hong ompih khin a, Pasian ompihna hong gen khin a, Pasian vangliatna hong gen khin a, bang hangin ah Pasian mite ci-in teel ka hiam cih leh Pasian in tua dingin ah hong bawl ahi hi. Ei ni, ei teng ah kisam khawm diamdiamte hi. Kisam lo ahih leh Pasian in ah Adam a bawl khit ciangin na khempeuh hoih hi, hoih hi, hoih hi ci-in. Ahi zongin ah Adam guak om ciangin ah hoihsa lo hi. Mi khat guak om limlim Pasian hoihsa lo hi. Innkuan phial ahi zongin ah Pasian hoihsa lo hi. Tua man ahi teng san ah biakinn mah pha tangtang ni, lunggulh tangtang ni ci-in ah thangpi nung le hanthawn kei Topa minthanna ngah ta hen. Khatvei ciangin ah Jews te ahih leh, Israel mite ahih leh, ko Pasian mi hi ung cih tel mahmah uh, nei mahmah uh hi. Pasian um kei phial zong uh a pen kidamdanna limlim maw. Ahi zong a i Pasian thu um khin napi zong Pasian mi hi, Pasian ta hi cih pen kihilh kik ding nei mawk ahi. Amau pen Jews te pen, amau pen ka neu tung a kipat pen tua na kihilh to, tua zong na nei pah, a sisan na zui pah mawk ahi manin. Hih teng san ahi zong Pasian mi ka hih zah khatin, Pasian ta ka hih zah khatin ka Pa inn ah biakinn ah ka pai ding, ka pai loh phamawh hi ci-in ah i lungsim sungah tua khaici neih ding thupi sa ing. Jews te zong um a um kei ta zong na amau zong na pai tangtang hi. Tua khaici amau kilamdanna khat, Pasian mi hi ung cih neihna khat nei uh ahih manin, ei tuni in hih teng san ah Lai Siangtho sung i sim ciangin ah, Korin masa a lian 14 sung i et ciangin, no nidang in ah Pasian thei lo, Pasian thu, Pasian i hehpihna ngah lo na hi ta zong, tu in ah Pasian i ompihna zong na nei khin, na ngah khin ta uh a, Pasian i hehpihna na ngah khin ta uh hi ci-in ah hih teng san ah Paul in a mite kiangah hanthawnna piak mahmah in, eite zong nidang in Pasian ta hi kei kha mah ni, Pasian hehpihna ngah lote hi kha mah ni. Ahi zongin ah tuni in ah Pasian hehpihna ngah Pasian mite manin ah amah a lunggulh le ama mun a ton a pha pha deuh den Topa thupha pia ta hen. Amen. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho sung i et ciangin thukham a lian penpen in a gente lakah zong bang om hiam cih leh, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it ding hi. Nang pumpi na ki-it mah bangin na vengte zong na it ding ci-in hih teng san i et ciangin, Pasian pen Pasian in pek mah it ziau ding bek hi lo in ah, na vengte zong na it ding. Pasian tawh kizopna hong thupi a, i khat le khat zong kizopna hong thupi hi ci-in ah gen nuam hi. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho sung i et ciangin ah Kha Siangtho gah ci-in ah Galati sungah zong i mu a, Galati a lian 5 sungah i mu a. Tua tengah zong i et ciangin, a masa a te pen i et ciangin Pasian tawh kizopna na hi a, tua khit ciangin ah lawm le gual tawh kizopna zong na pia hi. Tua khit ciangin ah thukham sawmte zong i et ciangin Pasian tawh kizopna zong pia a, lawm le gual tawh kizopna zong pia a, i nuntakna mahmah hi zong, i nuntak zia ding zong hilhna kimu thei hi. Tua bangmah hih teng san ah thukham lian pen in a ci in zong, i nuntakna sungah Pasian tawh kizop ding thupi a, tua zong ka zah kawmkal in biakinn zong i pai a, Pasian mite tawh i kholhkhop ding, i tutkhop ding thupi hi ci-in ah hong gen kik nuam ka hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua khit ciang Korin sungah i et ciangin pawlpi phattuamna ding ahi zongin ah, kilam theihna dingin ah Pasian in ah gift le talent hong pia hi. Tuni in ah nang talent, talent le kei talent kibang lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah tuni in hih teng san ah mi khat in langsakna hangin, i pawlpi sungah nosuahna i theih khak loh hangin, Pasian in ah tua talent hangin hong picingsak in, thakhauhsak in, khat pa i thugenna hangin, khat pa i guitar tumna hang, music tumna hangin Pasian in i pawlpi hong lam in, pawlpi phattuamna dingin talent te hong piak manin, tua i talent te gawmkhawm Pasian minthangsak ding a Pasian in hong phuh, hong bawl ahih manin, tua hong bawlnate mangngilh kei ni ci-in ah tha kipia le kihanthawn, Topa minthanna ngah ta hen. A tawpna dingin ah Lai Siangtho simna ding, Lai Siangtho kong sim ding a, ding a i sim masakna hi Hebrew a lian 10, a neu 25na simna nei ni. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khopnate pelh loin om ni. Hih teng san ah Topa in eite pen a tuam diak ngiat a hong sap a te i hihnate i phawk ding thupi sa ing. Israel mite zong a sap zah khat in, a tuam sap zia khat in eite zong, mite hong nipi ni biakinn pai kei ta mah leh eite pen Pasian in ah ama kikhopnate, ama biakinnte a pha ding a hong seh le hong kulhte hihnate i phawk ding ah thupi sa ing. Tua kawmkal ah bang na ci lai hiam cih leh, Topa hong pai ni ding, hong pai ni ding nai ta na thu thei ahih manin khat le khat kihanthawn ni. Biakinn pai pen kiamsak semsem zaw kei ni, khangsak semsem zaw ni. Bang hang hiam cih leh Topa hong pai ni ding thu thei ta ahih manin, bang ci thei hi hiam cih leh Lai Siangtho in gen ta hi. Tua bek tham lo, gen bek tham lo in tuni in thupiangte ahi zongin ah, hih gam a piangte, leitung a thupiangte i et ciang tuate in zong hong pai ni ding hong hilh ta ahih manin, eite in i biakinn painate thanem kei ni. Biakinn paina hangin ah Pasian thupha hong pia ding a, ama vak, ama ompihna hong musak ding a, ama ompihna hong kilang ding a, ama i vangliatna eite hong tuam ding a, tua hangin ah i pawlpi, i mimal nuntakna, i innkuan sung nuntakna kikhel ding hi ci-in ah tha kipia le kihanthawn in Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Gen khial om le kimaisak ni, gen hoihna sunsun i tan kim ciat in Topa in thupha pia ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei, Sia Ging. Ken khangno kei dinga hun khat vei mahmah zong a zang nai kei lo dinga ka lungsim a ngaihsun kha mawkmawk in, Pasian na zang mahmah nak le lungdam in, nuam hang, bang hiam cih leh, hong khangno mu lo kha in, a bangza kisin tawm ding dan kong ngaihsun leh, nang na kisin tawm het kei cin, Topa in na pina sa thau ni le cih tua, biakinn ah ka lungdamna gen nuam ing ei. Pasian hehpihna pawlpi sungah, USA gam sunga Zomi Lai Siangtho sang naupang 75% ei kiangah om ahi ve. Sang naupang khempeuh, Lai Siangtho sang kah khempeuh 75% ei kiangah om hi na. Tua mah bangin hih i sang Southern Baptist Theological Seminary sang pen Zomite tawh kizom sang a kician kha kilo sang hi. Bang hang kician kha kilo bang teh, Zogam ah missionary nupa kop sagih, Carson te, Strait te, Johnson te, Nelson te, Cook te, tak ciangin East te, tak ciangin ah, Wooden te. Zogam missionary nupa kop sagihte laka i Zogam ah a khe tawh tam ve pai penpen Zomi Pu Thawmang le Pau Suan te, Reverend Vial Nang te, Jesu in pa le gumpa san ciangah tui hong phumsak ngeungeu pen Doctor East in ah hih taka sangah 1897 panin 1901, kum li sung sitset Pasian kammal na sim in, a man ciangin hong pai vingveng in ah i gam a nang sia pai manin America sang a teng phial a om in cin, tuate lakah Zomite i kha nuntakna tawh kizom Lai Siangtho sang pen khat teel in ci leh hih hi lian hi. Tua zong a lamdang a Pasian sathau ding a lamdang hi cin gen nuam hi. Tua hi in ah tuni in ah Pasian in ah hih banga mah nasemte hong puak hangin zong i lungdam mahmah hi cih tua gen pahpah nuam ing. Tu sung teng kei ka lungsim ah ka thangahna mal khat mal nih om pen bang hiam cih, tu sung teng ka lungsim ah kilawm mahmah pen, tua kha vei in ah ka sermon bangin ah kha operation khat ka lungsim ah kilawm mahmah in ah, Pasian in mi khat a it luat ciangin operation lutsak se. Sia Lang Kap Zangkong ah hih a bawl a bawk zawh kum guk pha in ah, tua le a bawl operation bawl ding ci in ah, tua bawl ciangah khat vei in operation bawl in a lai a sa pen i zah bang kuang khat diktak dim mawk hi ve, a sa lak hi. Kuang khat diktak dim mawk hi ve, a gawl bawk pan a. Tua gawl bawk a bawl nadingah a lungtang check bawk in, a lungtang a hoih loh sung a gawl bawk kibawl thei lo. Amah zong a dip kolo mahmah, a dip kolo mahmah in ah, mun khempeuh ah thungetna hong cial. Bang ci leh siavuante, siavuan zatopi khat a va pai tuate in ah, na lungtang hoih lo bawl lo ding. Tua pan a pai kawikawi in, international zatopi khat a va pai tak ciangah, tua tak a lungtang siavuanpi khat na om in, tua pan a etteh kibawl thei ding hi ci in ah, tua na bawl in ong mian ci in. Operation bawl in, khuapawl kikoih in, tua sungah hih a gawl bawk sungah sa khempeuh kilak hi. Siavuante in mi operation a bawl ciangin khua phawksak loin tua sung a natna lak hi. Paul pen a mit limlim, amah Jerusalem ah a om lai-in a muh khempeuh bawlsiat sawm mawk ahih ciangin, a mit i muhna hoih lo lua ahih ciangin, Damascus khuanawl ah operation sun thum le zan thum sung khuamu kilkel loin kikoih mawk hi. A mit in operation lut mawk hi. A hiang a mit a vak ma-in a kha dam in, a kha a dam khit bek teh a mit vak se mawk hi. Operation a mit hong lut in, tuate dam, tuate hoih, Topa'n tuni dong zangin Lai Siangtho thak a lang Paul gelh hi zin ahi. Jonah a lungsim limlim cidam lo ahih ciangin ngapi gil sungah, leilak ah zong Topa'n ni thum sung koih le zong hi thei. A hiang ngapi gil sungah sun thum le zan thum operation lutsak. Naksat ding hi teh ngapi gil sungah. Aircon kithuah lo inn khan sung khat ah zong hi ciam leng a ihmu thei kei piang. Tua ngapi gil sungah nak lungkham hoih. A lungsim kitam zanin, Lai Siangtho bang gen hiam cih leh, Jonah in ngapi gil sung panin Topa sam hi a cihna pen Topa'n a deihna hi mawk hi. Ngapi gil sung a tun nuam lo hi lo, Topa sak nading lampi a zonna hi lel hi. Johan pa Zechariah a pau khempeuh teh Pasian i gen Pasian kammal up lohna bekbek gen sawm ahih ciangin Pasian in operation kha kua sung lutsak in pau thei kilkel lo a. Ahi hang kha kua sungah a lungsim Topa tawh kizopna a dam takteh a aw hong dam in hong pau thei in, a kammal masa penpen bang Pasian a phat hi ci hong pau ding pen Topa deihna hi mawk hi. Tua ahih manin ah kha thu ah i ci a dam taktak nadingin Topa in mimal khat pen operation hong bawlsak kawikawi na hi mawk. I haksat mahmah laitak i lungkham luat ding hi lo hi. Kha lam operation i kisak tawh mi cih tel ding hi mawk. I lung a dam mahmah le zong kiphasak ding hi lo. Bang hiam khat Topa in hih tungtawn a vangliatna hong muhsak khat om hi cia, Topa mai i kidawh kei ding na hi mawk. Tua ahih manin kha kua sung pau thei lo cih leh, ngaihsun le cin, na pa kha kua sung pau thei kei leh na tate neu pen nangawn in simmawh ding hi. Pa hai a ci lo lo, a vengten zong gin a muh nawn lo. A taten zong tua pau thei lo ven bang ci, kio thei kei lo ven. Ahi hang a pau kik teh a masa penpen bang pau, Pasian phat ci mawk ahih manin. A pau nunung penpen bang hi ta pau. How can I be sure? Topa hih bang ci pian theih ding hiam? Up lohna. Topa hih bang ci pian theih peuhmah ding hiam? Up lohna gen ahih ciangin Pasian, hih pa pau thei leh mi teng sunawngkai in cin, a up lohna teng mi tungah gen kawikawi leh mi teng i upna susual ding ahih teh cia, kha kua sung a pau thei lo a koih in, a pau theih mah, a pau theih ding teh a kha dam in, um in, a up takteh pau in, a pau theih takteh Pasian phat ci mawk hi. Tua ahih manin kei bang tun ka kingaihsut kik teh, kei ka neu a kipan a mi kihoihsak cih takteh gamtat kihoihsak ka cihna hi. I nu i pate khong a si baih lo khat hi, i nu i pate khong tawh i pastor sep ciang khong a kinungta leh mi nong thuak zo deuh om lo hi. Bang cih leh i khuasung buppi ah gamtat hoih pen cih khong a pahtawina kihei mawk hi. Zu cih peuhmah neu kipan a kihoih kha lo. Neu a kipan a Sunday school kah, zu le sa kah lo, mi peuhmah tawh kitot cih om lo, neu a kipan. Tua ciangah i gamtat pen mi muh khempeuh hoih lua ahih ciangah mi khempeuh zong, a hoih lo khempeuh zong a kineu uh hi lel uh sung khong ah. A hiang tua teng khempeuh pen a Pasian thu khanlawhna hong tun takteh na sang zo lo citciat ka hih ciangah, mi khanlawhna tungah worship sungah mi diangah lam a kap a omte pen a keng tawh nangawn va dok in ah, Lai Siangtho tawh kap siatsiat, kap siatsiat a ka om pen, tu ka ngaihsut takteh Topan haksatna, dahna, kahna khong khempeuh tawh operation hong lutsak hi takteh tun kitamsana, khitui naptui luanga ka om theihna pen tuma kum 30 lai-ah operation ka lutna hang hi mawk hi. Tuni dong ka nu ka pa khong a dam lai leh, leitung kisap om kei leh, mi tua ka kitamsan zen Topa sung kitamsan dek lo ding hi a ci lian kai. Bang hang hiam cih leh mi pen a kiphasak baih mahmah i hi ve. A kiphasak baih mahmah. Ei ang Topa in a lam tuamtuam tawh i lungsim hong satzan hi lel ai. Kei bang pen a thudang tawh Topa in ka lungsim hong satzan kei. Ka khangno mahmah lai-in ka tangval tungin ka pa vui ing, ka nu vui ing, ka sanggam pasalte nih vui ing. Tua khempeuh tawh Topa in hong satzan kei leh, khitui luang khawng a mi thugen khawng a zahpih lua a, a pam pan a nuihsan nilnel zen hi nidang in ah. Mi khitui luang a kap ngamngam a omte khawng pen kineih khem a mit a cil phih maw leh cihzah dong a pam pan a na zahpih kha mahmah bang. I Lai Siangtho sim nei lote lel lo maw ci a, i Lai Siangtho thei kisai manin Lai Siangtho bel kum 12 phak a Lai Siangtho bukpi pen i ututna a kigen thei ven, a ki-um lo bek hi ven. I sim hanga a ki-um hi tuan kei ven tua khawng in a thei a thei mi kap nading teng kaikhawm suk. Laibu a mi kap nading teng a thulu a thulu a gual. Khua la pastor om khol lo ahih cianga min zong ei sanga Lai Siangtho sim sin zo nuam lo le ciang ei A sin lote lak a siam pen kile lai ciang a, nang nop peuhmah ahi tua lai thok hong. Tua tak a ka lai sin, tua lai khawng ka lai sin lo theihte pen bang ding, mi kap nading teng hi thei kei. A hiang tu takte ka sinte pen tun kum 16 bang lai sang kah tai in, mi kap nading ka sin nawn kei a, Topa minthan nading ka sin ngiat hi. Kei mahmah nuntakna a tuisuak hi Topa in ka sinte hong telsak pan hi. Dahna kahna tawh Topa in hong sam kei leh, note pastor zong suak kei ning. Note hong thun sim het kei ning. Leitung a pen bel Pasian hong lawng kei leh kuamah a kilau khat zong, a kithupi sim zong khat dek om lo. En Topa in lawn takte mi khempeuh thupi kisai hi. Mi khempeuh manpha lua hi mawk hi. Nidang khawngin mihai a khuasung khawng a vakte khawng en a kiko hi ve. Tun Topa in bang hilh ahi ta, hihte Topa bawl hi ci mawk hi. Pasian bawl ahih lam Topa in hong hilh teh, hihte simmawh ding na hi tek lo mawk hi. Hehpih ding na hi zaw mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian biakinn a paipaite nuntakna, den a Sia Ging in hong gen bang teh, a pa kham thei ui thei tua na om in ah biakinn a tung khol loin, amah biakinn paipai paipai in amah tungtawn a pa nuntakna kilamdang cih pen a ta hi ziau mawk hi maw? A lamdang ci mawk hi. Tua zong om thei nu teh, tate hangin nu le pa kilamdang zong om in teh, nu le pa hangin tate kilamdang zong om in teh, pasal hangin zite kilamdang zong om in teh, zite hangin pasal kilamdang zong om in teh, tua pen Topa hong zatna a lam tuamtuam ahih manin hong zat khakte hampha hi a. Hampha hi hang, tuni-in ah nakpi takin na lungdam hang. Den a cih takin Topa inn sungah amaute kisuan a, ci ngeu maw? Topa inn sungah, ama inn sungah kisuan ci lo, Topa inn sungah ci. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian huang sungah palh hi mawk hi. Palh lihliah hi mawk. Nakpi takin ah hampha hang cih tua lungdamna teci pang kawmin ah, tua teng hi ning, i vekin a dingto ni. Ai le. Nawh takin a ko a, sawt loin a ko, ko zong ka inn ding uh. Tukum bei mah tete na, ko i inn ah lungdam kohna nei nuam hang, ci teng kun lam to tu sung lai bei la tawh. Tua lam masa lam nung kibang lo maw. Lungdam ei, lungdam ei. Tua amah, ai lap, ciang zong, nai ci lap se lo ni nei maw. Ci lian ni. Amah lam masa lam nung thupha kibang lo hang. Jacob meh le Esau meh kibang. A meh a lim dan kibang. A sik keu zong kibang, a kuang zong kibang, a sangpa zong kibang. Ang a thupha pen kibang lo hang, a lui hun kibang. Khat a masa, khat nunung, a masa pen in thupha, a nung pen in ngah lo lel. Tua khut lap nawn zong, ci to, to sang. Nawh sia lam ding. I lap to, ken Topa nong telsak pen, hih pen antenna hi na, nidang a Topa nong telsak pen, hih pen antenna hi na, antenna i ciang a, hih i lap to, lian tak a lai a man ziah se maw. Inn lai khawng a man kei maw. Inn lai khawng a man kei. Pumbuai lua zong, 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 zong in heh lian ding lo. Heh lian ding lo. Khasiat ngaihsut ding lo. Zong un, khialhna om kei. Ya. Nang a ding a Topa'n hoihsak pen hong pia nai lo hi. Lungkham ngaihsut ding lo. Nuak ngaihsut a, innkuan khawng a, keu lo khawng a, inn mu lo mana heh, ci bang thei lo. Zong un la thu ngen un la, hong tun nai kei leh, no inn ding om nai lo hi lo. Tua hi lel hi. 2001 kum a Suangzang ah crusade bawl in ah, tua lai a khe tawh kipai tengteng ahih ciang a, mawtaw om lo ahih ciang a, tu laitak ko mawtaw khe tawh hong pai. Lunghimawh kei maw? Dan lam ciang maw? Tu kum 10 khawng tak ciangin ah Topa'n mawtaw hong pia dingin ah, tu laitak a te pen nga kah zi bang hi in ah, kote mawtaw ka neih takteh nga khah khuai bang hi ta ding hi ka cih leh, ei le khuapam a Suangzang khuazang bup nui ngeingai ve, up loh luat ai ve. Ang tua zawh kum 10 ma a Topa hong piak mawtaw tektek tawh nga khah khuai mawtaw taktak. A lamdang nga khah khuai taktak mawtaw, Tolianmang mawtaw, Kawlgam upa kidemna Zangkong a khatna ngah pen tua pen mawtaw i lei masak penpen lian i ciang a tua. Tua tawh pai to tiuteu a Suangzang crusade bawl lian leh lawmte na nambat bangin zen. Mani ci maw. Nga khah khuai. Tua nga khah khuai nga te kum sawt kum 10. I gen leh mawtaw te kum 10 sawt in tua i mawtaw tektek tawh i khei paina. Crusade bawl kik a nop dan bel. Mai khawng sa nang khe bel. Khe tawh pai ciauciau, na mun a mawtaw tawh crusade bawl a lan suang tiltu ai pai mawk. Aw, Topa na kammal bum ei cih kilang mawk hi. Tua ahih manin ah kutlap khawng zong na thadah na suk lo. Pia lap ding. Tua tak ciang tun, tua pen inn neih nading a khut kilamlam hi ta. Un, tan ne palam nute a bang, Topa thupha hong pen inn nasia lua kisa a, a zong a lawmte, mendatte khawng zong khat ta ka pai ding ci lo, a ko ko pang pai in tha ngah kum a mang zong maw. A laisai mi tam cit kal tam. In, a laisai lawmpa zong a nasepna khawng ah ham nuam mawh lo in te mi hausa. Ham nuam mi hausa. Mi hausa. Pawl pau a pau tua mendat a pau. Aw, ma kiciau kei. In bang bai ta le, dan ni zong nuam mahmah, nuam mahmah hi ci tua. Gen nuam ing in. Ete te ka mangngilh tak khat in ah, zing ciang nitak in ah, ko in ah, EC teng khempeuh saliang ni ding in ah, tua gen nuam ing ci maw, tua pen saliang mawk lo, Mangpi birthday. Zing nitak Mangpi birthday 48 nei man in ah, tua pen, hih lai bang a gen ka hiam cih leh tua pen, ci le sa vai kong sak lo in pawlpi min tawh ka sak ahih man in ah, pastor min tawh kong sak hi a, inntek min tawh hi zenzen lo in tua pen pastor min tawh, zing ciang tak in ah ko in ah, EC in ah saliang ne khawm ding hi hang ci tua gen nuam ing. Tua pen kei ka ngeina, Kawl ah zong kum 18 pastor sem ing in, saliang liang 200 bang sang ing in, ko innkuan in ne ngei lo, tua pen bel pawlpi sungah panmun neite mah tawh a kine zel ahih man in ah, siate nong sam thite, sia lim na hi lo a na ci vua leh, a lim le lim lo kei. Hong kipiak lai teng sam toto ding le li ci maw. Hong kipiak lai teng sam toto ding in, tua pen bel kei kum 30 sung Topa nasepna sung kei paipih dan khat hi. Zong lim tei lim lo te, no in a zong lim zaw thamtham mah in teh. Hi ta leh, hih pen Pasian min tawh i ngai manin, kei tu laitak a Pasian hang a hong nei note na hih man un ah, kei Topa na ka sepna pen note tawh innkuan hih manin, innkuan sungah pate khual va zin in, gam vak in, sa man in, innkuanpihte tawh ne khawm cih a ngeina ahi danin, bangbang hi ta leh, tuni in ah, zing ciang in ah ko in ah, EC teng in ah ne khawm ding hi hang cih tua gen nuam ing cih tua hi in cin. Hai le guai, mawtaw kisam, Pa Piang Thangte nei khin mawtaw, Pa Mungte mawtaw kisam, ya, nang mawtaw kisam maw? Sia Ging zong mawtaw kisam ei. Sia Mang Pia zong, hoih pia hoih lel maw lo. Mawtaw siam lo ei sia. Mawtaw khawng sia pia le maw, mawtaw kithei lo hi ei. Datmei khawng sia le, kibawlbawl nual kha le datmei bang bawl thei kei. Ei na, mawtaw kisam teng kua teng ei ta, pawlpi sungah Pa Kimte mawtaw kisam. Tua ciangin ah Pa Thangpi mawtaw kisam, tua ciangin ah Pa Mungte mawtaw kisam, inn thum maw mawtaw kisam. Inn thum mawtaw kisam. Inn kisam pen, inn pen tu kum sung inn kisam bel, dena khut lam teng, inn kisam teng, habe, lam isi wala inn kisam teng. Lungdam e, kiti ko. Tun, tua na lak lian pen bel, tua na let mat thu ni ding a, a bawl pia lian thei ta. Bawl pia lian thei ta. Tua ciangin ah pawlpi sungah zi kisam teng. Nang man ci. Ai, Kim Khai lian man ta la ne. A kisam taktak te lam na kei. Tua bang a na lam lam na ci den ciang. Den ciang a, Pasian zahtak lo kisa, a na sia lua khat Topa'n hong lui thei ding hi. Tua na zum peuhmah kei ding na lam lam ding lo. Pasal kisam teng. Pasal kisam teng. Mi kong nen mok i ve ni tung. Suan le khak bangbang hi ta leh, tapa ahi zongin, tanu ahi zongin, suan le khak ngiat kisam ung a cite khun na lam dih uh. Lungdam e, lungdam e, lungdam e. Hihte pawl, en ni dang a, en ngaihsun in, zum ngaihsun mawk. Na zum huai lo hi ven, na zen. Mi hai hong i guk pen zum huai zaw hi maw. Hihte pawl, ei hih thei hi nawn lo Topa na sim hi maw. Tua ahih manin ah, Topa ci-a i lungkun ah i ap pen na lamdang pian hi ci. Tunin gen nuam ing in. Ko Mangpi, Mangpi pen a nau kote tawh kihal mahmah. Ko ta nei nawn lo ding a mi nong ngaihsun. Tua leh Billy Kam, San Antonio a sia Billy Kam i a pu, Pu Thual Ngen, ka pa tawh tapidaw suak khawm sensen. Hong pai to kheukheu ciang tawh Pa Pau Gin Pau te kong a kimu. No, ta bangzah nei? Thum. No nei nawn lo ding maw? A piang lo ci a, a hi ci dan hi ka ci leh. Tapa khat nei lai vo, kisam uh ci, ci maw. Aw, lungdam ei. Tua zawh sawt lo Pasian in tua Mangpi hong piangsak hi mawk hi. Pasian nasepna cih pen guai ei, Topa hong piak kei leh hi thei vet lo hi. Tua man Topa hong pia ngiat, pia ngiat ding hi cih tua ken nuam ing in. Tangvalte, Sia Mangpi om, Sia Siang om, Sia Sangpi zong om, Sia Tuangpi om, Lianpi om, tak ciangin ah Sia Kim Khai om, Sia Lian om, Vanpi te zong a lau nawn lo. Tak ciangin ah Sia Kimpi te zong a pa la kita. Ko ka tuang pai bang zong a ve. Hong sang pa hong pai di ve cin a ke ka pai le. Mang mai ta le. Kong et teh na kisam ka tong. A bang na kisam ka hiam ci. Na suksawl na tosawl velvel ding khat mo kisam lo na hiam ci. Kisam lo na hiam ci. Sia Sang Bawi a zi, tuma kum 5 lai a nute a pate an zi neih ding deihsak nai lo lua cia, a man lah a zi khawng deih pianpian khat a gen leh khat ve a nun. Lunghimawh nai kei o, Pau Lun te khawng kum 40 valval a pa te zi nei in doctor ngah lai hi. Pu Cin Sian Thang te khawng kum 70 hi pha in nungak lo khat nei lai hi cin. A tua missionary hak teng tua gen teh kei mawk ei ciang. Okay. Sia Sang Bawi mah gen teh, kitel ei nu, kitel ei, kitel ei. Tuni nute naute bangbang i ta le Topa tungah kingen ding hi a. Tuni tangval teng, tangval teng 6 le 7 8 bang mai teng teng in zi om nei le a pawlpi zong a khang hi lo. A khang hi. Nungak teng khempeuh zong pasal nei ding na pasal teu pen ka lai sai ko lui vil a nop lo mahmah hi ci na hi lai a pai peuh le a man hi le. Tua dingin ah hanciam kei dih ni, mangmang te le. Topan thupha pia la, inn zong a lunggulhte dong zong un la, Topan thupha pia dingin. Mu ngiat ding a ngei, halleluiah. Lungkim cih tek a lungkim ding. Inn sung khawng lungkim, lungkim pha lo khawng le, a kikhel pak thei lo ding. Pawlkhat ten zi nei in a lungkim pha lo i ciang a inn a siah nuam lo vakvak ciang thei lo ding. Tua bang om lo dingin. Zi nei le lungkim ding, pasal nei zong lungkim kei ding, inn nei le zong lungkim kei mai ding. Upa pa Palam no bang a lungkim luai ciang zingsang nai 3 ah tho in vakvak kei a mah hi. Inn tu gen zai, inn gen zai kei a mah hi ei ci. Ci bang dan lungkim ngeungau nai te Pasian thu pai mawk ei. Tua man inn nei dingte zong hong zong un, thu ngen ding manin Pasian in ah a hoih pen hong musak ngiat ding. Tuate i biakinn ding zong thu ngen ngiat ding, Topa na biakinn ei a ding a hoih penpen Topa nong pia dingin, i lei zawh ngiat ding zong hi ding, tua tak ciang zong hoih citaka hoih dingin Pasian minthanna ngiat in Topa nong pia ding. I lamah i nu i pa i u i nau sanggamte natna satna lungkhamna nei kawm uh, tua takin sakhangin lungdam hang i thu ngetsak ni. Topa min tawh tuate Kawlgam ah kitel hun ding, hih lai kitel hun ding November kha vive hi. Thu ngetsak ni, USA gamah Topa a deihte kong pisak ding. Kawlgam ah zong Zomite sungah party kua bang a kidem ding om in. Tua party, tua party cih bel ahih leh tuni in ah, i deih le i lunggulh bel mimal in ah innkuan in om thamtham in teh hi ta leh Topan tuni in kua deih hiam? Tua mun a dingin, i gam a dingin ci-in ah, thu ngen ni in, Pasian in ah, a deih penpen ten Topa nasepna a kilat nadingin kuamah hih kitelna in kitelkhial kei, kimudah gensan kei, kilang neih kei ci om loin, kitel ding ciang bel kidem ding. A yang kitel khit tak ciangin a ngah peuhpeuh panpih huat ding cih pen tua lungtang man i gam a kisam kisa ding. Ei pen bel kitel ding hong ciang kidem lo zuzian in i ngah khit takte kidem sa ni ciang a tua hoih lo. Kitel man bel kidem kei ding e, party khat a khat. A yang a man takte a ngah penpen ei a hi e ci thei diamin i vekin, minority thei dingin ah Zomite sungah tua ding thu ngen ni. Topa in ah a deih penpente tungah na lamdang sem ding hi cih tua biakinn gen nuam ing in. Mai nipi veng la sa ding, Bethel veng hi ding a, tua hong sia ni ciang la sin ding cih tua la tel dingin ah, la tel ding, no sungah khat na kisia unla, tak ciangin ah, mai nipi ciangin ah innkuan la sa ding. Ka ngaihsun a ngaihsun, innkuan la sa ding ngaihsun sun in ah. A sa nei vive lai pen a te cin ka ngaihsun khat hong suak lian. Mai nipi pen innkuan la sa ding in ah tangval teng hi ding. Mai nipi innkuan la sa ding tangval teng in. Tua takah lamakai ding in ah a la zong ding. Amau a lamakai dingin a giak khual a kiseh lian hi ci maw. Tua in tangval teng la, mai nipite la sa ding, innkuan la. Innkuan ai tang kiseh lian hi ci maw. Single family song. Ding hi ci tua teng nasia takin ah mai nipite tangval teng in hi ding a. Nek khawm om dingin, ko zong ka dam vua le Kimnu tawh 12 le minute 12 a tung dingin, tuate inn ciah man nawn lo a ko zong hiah biakinn ang taisawh ding a kithawi ding. Tua ding a, nuam hang ci. Tua takte kong thum nop in ah, kong gen nop in ah, gentehna in ah, tua gentehna in ah, veng lai zong innkuan la i si hangin, pawlpi mite sungah la sa nuam bem le a kithak mah lo, a sa nuam zahzah a kilet tlang hi. Tuate pen seh kei le hong seh lo ding uh ahih manin maw. Tua ahih manin ah, sia nong nu le pa bang va seh kha kei leng, mau gel la le sang tai to tautau khol lo ding ahi teh, ci a, bang hiam, i kiseh bek hi a, a tua lo ten sa thei lo hi peuhmah lo in na lungsim ah, tuni la sak diam le, a tua ni a chairman te tung na gen lecin, la pen bel kisa thei den hi, teci panna te hun zui in ah, a nei om le kigen in ah, teci pan hun cia, mi om lo sangin, i neih leh, Chairman te kiangah ken tuni Topa in ah kam pulak nuam ing ei ci-in ah, chairman sem ding peuhpeuh ken na gen leu cin, amau hun zui nong sam ding a, i zau hun luat teh mi om kei leh pam mah i man cihna hi, ci tua dong gen nuam ing. Nakpi takin lungdam hang in ah, i home cell, curfew om nawn lo ding thu ngen ni in, Topa nong kep nadingin ah nakpi takin thu ngen ni ci. I vekin, i Topa mai-ah, ute, i khut lamto ding ni guai, i vekin ah, mitsin khut lamto ding ni. Tua ahih ciang la kong sa hong pa cih a sak kik khat vei sang i vekin den a i pulak khempeuh a ding thungetna nei ni. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. I vekin Topa tung kiangin thu ngen ciat ni, thu ngen ni. Halleluiah. Topa Pasian, nangmah tungah lungdamna kong ko hi Topa. Oh, Topa, na minthang na vanglian tawntung ta hen. Tuni-a na kammal hong kipulak, na tapa Sia Ding zangin ah nong pulak kammal te pa lungdam Topa, sathau na sak ta in. Oh, halleluiah, Topa, tuni-in ah inn a kitangsamte zong inn hong guan ngiat ta in. Mawtaw kisamte mawtaw hong guan ta in. Nasep kisamte nasep hong guan ta in. Suan le khak tapa tanu a kitangsamte tapa tanu hong guan ta in. Topa, nangmah vangliatna, nangmah minthanna, nangmah gualzawhna, nangmah hoihna a lamdang kilangsak ta in. Pawlpi mite California te, New Mexico te, Georgia te, New York te, oh, Topa ka Pasian, Chicago te, Lexington te, Wisconsin te, Topa, a omna munah nangmah hoihna kong puangsak in la, amaute na vangliatna thupha kong sak ta in. Topa Pasian, tuni-in ah nuam ung ei, Topa nong itna, nong kepna te ka lungdam. Inn lam a om ahi ka nu ka pa, ka u ka nau, ka sanggamte thupha piaksak ta in. Topa aw, Kawlgam kitelna, Zogam kitelna ah, Topa nangmah deih party-te, nangmah deih mimalte, Topa gualzawhna ngah ngiat nadingin, kote deih om in kei ta leh Topa nangmah deih mah deih ung Topa. Nangmah nong deih mite na ngah nadingin nangmah lampi hong sak ta in. Bek tham loin Topa Pasian, America gam kumpi kitelna dingte zong, Topa, nangmah deih kumpi hong pia ngiat inla, na minthanna, na vangliatna lamdang kilangsak in, na gualzawhna lamdang kilangsak in, na hoihna lamdang kilangsak ta in. Tuni-in ah Topa, kha lam a pahpukte Topa kha sa tang guan ta in. Tuni-in ah sepna sibawlna vai kikhawm thei lote khempeuh, amau omna mun ah thupha hong pia sak inla, na vangliatna hong tuamsak ngiat ta in. Nuam ung, tuni ciang nong kepna, nong cinna, nong huaina, nong makaihna, lam nong ngahna, nong kithuahpihna ka lungdam. Na khempeuh nangmah minthanna hi tawntung ta hen. Topa na vang le na kammal teng kuang kim ciat tawntung ta in. Den ciang na inn lam zuan ding hi ung, thupha pia kim ciat inla, mai nipi ah, hum sel pi ah, ni nga nitak ah leitung gam sagih panin nangmah phatna lasakna, aw, hi lau le worship service te zongin mai nipi hi bang teng thupha pia inla, na minthanna tawh kuang kim ciat ta in. Pawlpi sungah Topa taksa lam a thanem a cina te tungah Topa damna hong guan ta in. Kha lam a thanem te tungah kha lam a thadah hong guan ta in. Ko tawh kizom ka nu ka pa, ka u ka nau, ka sanggam khempeuh teng thupha hong piaksak ta in. Company nasem khempeuh thupha hong piaksak in. Sushi nasem khempeuh thupha hong piaksak in. Ansai nasemte, mawtaw hawlte, nasepna tuamtuam a neite thupha hong piaksak ta in. Inn ngakte thupha hong piaksak in. Sangkahte thupha hong piaksak in. Nangmah nasemte thupha hong piaksak inla, Topa tuni-in na hoihna tawh kuang kim ciat ta in. PCC pawlpite Topa leitungah Antioch pawlpi bangin a sawlkhia pawlpi le Jerusalem pawlpi bangin thupha a sang pawlpi dingin Topa kote hong zang ngiat ta in. Topa aw, tuni-in a ZYA leitang neih nadinga dena teng 10 a dingin ah ka piakkhiatte zong ka lungdam, a piakkhia innkuan sungah na hoihna thupha hong tungsak ngiat ta in. Topa pia nuamna pia, pia zo nai lote, Topa na teng piak zo ding Topa lampi hong sak inla, pia zo ding kim lai-a a pia nuamna lungtang nei lote zong piak nuamna lungtang guan ngiat ta in. Tuni-in ah ka lung uh dam, suan le khak kitangsamte, tapa tanu a kitangsamte tuni-in ah tapa tanu thupha, Abraham tungah na piak tanu tapa thupha, Zechariah le Elizabeth te tungah na piak pa tapa tanu thuphate Jesu na min tawh ka la ngiat uh hi. Aw, mawtaw kitangsamte mawtaw hong pia ta in. Topa inn kisamte inn hong pia ta in. Topa aw, lungnopna kisamte lungnopna hong pia ta in. Zi a kisamte zi hong guan in. Pasal kisamte pasal hong guan inla, Topa nasep a kisamte nasep hong guan ngiat ta in. Lamdang na nasepna lamdang lianpi hong hi lai-ah hong tungsak in. Mailam ciang nangmah a it zungzung, na biakinn pian na pasal ngutngut, na mi siangthote state tuamtuam pan, gam tuamtuam pan hong puak inla, den ciangin hih lai-ah pawlpi, PCC pawlpi, nangmah pawlpi, a tul a sipte nangmah min phat a, leitung bup ah lungdamna gospel thute tangko in mi siatnate sem ziahziah a, nangmah lungtang a tuak pawlpi ding Topa thupha hong pia ta in. Hih PCC pawlpi na sisan tawh nong lei pawlpi hi in, a nei Jesu nangmah na hi a, a founder nangmah na hi a, kote pen nangmah khut le khe ka hih man ka lung uh dam hi. Nangman thupha hong pia kim ciat ta in. Tuni hong pai Topa mi siangtho eite khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu hong hehpihna le Kha Siangtho hong ompihna thupha in tu le tawntungin eite tawh hong om tawntung ta hen. Amen. Amen.